ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi ʻoku houʻeiki ʻoku tataki ia he kupu fika 100. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻomai ha legal opinion mei ha minisitā, ua ke fakakau ha toe fakaikiiki. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku fiemaʻu ke meʻa ngutu pē fakafofonga, hangatonu pē ki he poini, pea tali mai pē he taimi pē ko ia he houʻeiki minisitā puleʻanga. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni tuʻumaʻu eni houʻeiki, ʻa ia ʻoku hā pē he kupu 100. Neongo ʻoku teʻeki ke fakahoko ʻetau induction pe ko e polokalama ako ko eni houʻeiki fakafofonga, ʻoku fakahoko pē ʻetau ngāue, feinga pē ke tau fakaofiofi he tohi tuʻutuʻuni. ʻA ia kupu 100 ena houʻeiki, pehē foki he kupu 106, ne hanga tataki ʻetau femeʻaʻaki. Naʻa ku ʻosi fakapā pē ki he ʻEiki Palēmia ʻaneuhu ʻa e faingamālie makehe ko eni ʻe tuku atu ki he houʻeiki fakafofonga he efiafi ni. ʻOku ou tui pē ʻoku tali lelei pē puleʻanga. Tau hoko atu. Mālō. Meʻa mai Palēmia. ʻA mo e feituʻu, ʻa mo e mēmipa Fale. ʻIo, ʻoku loto lelei pē puleʻanga ke ʻi ai ha ngaahi fehuʻi. ʻOku ʻi ai pē toki ʻa e taimi mamui ka tau feinga pē tau lipooti. Mālō. Houʻeiki, ko e faingamālie eni ʻoku tuku atu ke ʻave hamou fehuʻi, ko e pē ke tataki moutolu ki he kupu 100 ʻetau tohi tuʻutuʻuni. Meʻa mai Tongatapu 4. Tapu mo e Fetuʻuna Sea kae pehē ki he houʻeiki mēmipa e Fale Alea, kae ʻoatu muʻa e kiʻi fifili mo e fehuʻi ko eni, ʻoku anga pehē ni Sea ki he ʻEiki Minisitā Paʻanga, pe ko ha taha pē muʻa he Kapineti ʻe ala tokoni mai. Pe kuo ʻosi totongi ʻa e ngaahi ovataimi ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, tautefito ki he Potungāue Moʻui. Ovataimi eni ko ē ʻoku ʻova hake he houa 40. ʻI he ngaahi māhina kuo ʻosi atu, tautefito pē Sea ki Nōvema mo Tīsema mo Sānuali. Pea kapau te ke ʻi ai Sea ke ke tokoni mai pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku tuai ai. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā Paʻanga. Mālō ʻaupito, tapu atu Sea, tapu atu ki he Palēmia, tapu atu ki he houʻeiki fakafofonga. ʻIo, ko e ngaahi ovataimi, ngaahi period ko ia, ko e ngaahi ovataimi kuo maʻu ange ki Fale Paʻanga. Kuo ʻosi fai hono totongi atu ia ʻona. Ka te u hoko atu hono vakai ha toe ngaahi māhina ʻoku teʻeki ke aʻutaki ange ke fakafengāueʻaki mo e ngaahi potungāue. Mālō. Tongatapu 8. Tapu Sea, tapu mo e mēmipa. Kiʻi fehuʻi pē eni ki he puleʻanga. Hohaʻa pē vahenga ko e talu eni ʻemau fakaongoongo ʻi he fakahoko mai ko ia e langa mo hala fakakavakava ʻa Tonga ni kātoa ʻo fou ange he vahenga Sea. ʻOku hohaʻa mai pē mātuʻa ke te toe nau fanga kiʻi pisinisi, tuʻu e ngaahi foʻi hala ko ia, ke mau mateuteu atu mo mau floor show mo e meʻa kātoa Sea. Fehuʻi pē ia, pe ʻoku vave pē haʻane hoko mai. Mālō. ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Tapu mo e Sea, tapu mo e Palēmia, mo e Kapineti, tapu mo e kau mēmipa Fale Alea. Sea, ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e hala fakakavakava Sea ʻoku lolotonga piti, pea ʻoku fakapapau ia ʻe tāpuni he māhina ka tuʻu. ʻA ia kuo ʻosi maau kātoa e tisaini. ʻA ia ko e maau ko ē mai ko eni e ngaahi piti Sea ʻe fai leva hono evaluate, ʻo toki ʻomai ke fili e kautaha ke nau fakahoko e ngāue. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ko e ngāue ko eni ʻe kamata ia ki Siulai, pe ko e taʻu foʻou Sea. Mālō. Tongatapu 7. Tapu mo e Sea, pea tapu mo e kau mēmipa. ʻOku ou fakamālō atu Sea, hono ʻomai e faingamālie ʻe tali fehuʻi ʻo e efiafi ni. Ko e fehuʻi, ʻoku fehuʻi ʻe tolu ē Sea. ʻE ngofua pē ke u ʻai taha taha pē, pe ʻai kātoa pē he taimi ʻe taha. ʻOku tokanga ni, ʻoku teʻeki ke mahino kiate au pe ko fē taimi ʻoku te Meʻa mai ki hoʻo fehuʻi, ʻai taha taha mai pē. ʻAi. Sea, ko e fehuʻi pē ki he Palēmia. Pe ko e hā e tuʻunga totonu, pe kuo ʻosi fakamoʻoni ʻEne ʻAfio ki he ongo minisitā ne ʻosi fakahoko, hangē ko e minisitā ʻo e Mia, pea mo e minisitā paʻanga, Sea. Mālō. Pea mo e Palēmia. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē lēkooti e fale ni, naʻe ʻosi fakafuakavaʻi eni ko e ngaahi meʻa maʻu study ʻa e ongo ʻEiki Minisitā ko eni. Meʻa mai Tongatapu 7. Sea, ʻoku teʻeki ke ʻomai hangatonu e tali ko eni, ko e fakamoʻoni ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku ou ʻeke, Sea. ʻE fakanofo, ʻe fakatalanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke mahino e tali, kole pē ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai. ʻEiki Palēmia. ʻOsi fakahoko mai ʻoku tali ʻa e ongo minisitā ko eni, Sea, ʻa e meʻa ʻoku na meʻa ai ʻi ho fale, ʻa ʻene ʻosi fuakavaʻi e Kapineti, pea fuakavaʻi eni. Mālō. Tongatapu 7. Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē taha. Pe ʻoku moʻoni, ko e ngaahi mīsini ko eni naʻa tau tālanga ki ai ʻaneafi, ʻoku ʻosi ngāueʻaki ʻi he mahuʻinga ko e 8,000 ki he, pea kuo ʻosi procure ʻe nautolu e ngaahi kautaha ke nau fai fatongia ko ia, Sea. Meʻa mai Minisitā Paʻanga. Ko ia. Tapu atu Sea, tapu atu ki he kau fakafofonga. Ko ia ko e ngaahi mīsini ko ena ʻoku lave atu ki ai ʻaneafi, ko e ngaahi mīsini foki ia ʻa e Potungāue ʻoku nau ʻosi hanga nautolu ʻo fakatau, ko e ngaahi mīsini ia ko ē ʻoku rent atu ki he ngaahi falekoloa ko ē ʻoku ʻikai ke nau maʻu hanau mīsini he taimi lolotonga, ke nau ngāueʻaki, ʻalu leva ke nau maʻu hanau mīsini pea nau fakatau mai mīsini ia ʻa e Potungāue. Mālō. Tongatapu 7. Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē taha. Ko e Tonga lele femeʻaʻaki, ʻe ʻoatu pē ki he feituʻu na. Pe ʻoku ʻi fē ia e sea kōmiti kakato. Ko e fakamatala ʻoku ʻomai ki he motuʻa ni. ʻOku hā ʻaoʻaofia ka ʻoku ʻeke pē pe ko e hā e makatuʻunga ʻene mamaʻo fuoloa mei he fale ni. Kātaki pē Tongatapu 7. Fakamanatu mai Kalake ʻoku ʻikai ke kau au ia ʻi he fehuʻi, ko e fehuʻi ʻa e fakafofonga ki he puleʻanga, ka ʻoku te u fakamanatu atu pē houʻeiki naʻe ʻosi ʻomai pē tohi poaki ʻa e sea kōmiti kakato. ʻOku toe ʻi ai ha fehuʻi, kapau ʻoku ʻikai pea tau hoko atu. Tongatapu 4, meʻa mai. Tapu mo e Feituʻu na Sea, naʻe pē pau ke fehuʻi ka naʻa ku tuku pē ka tātā. Ko e fehuʻi pē eni ia Sea ki he Kapineti, kapau ʻe lava tokoni mai e Palēmia ai, ʻoku ʻi ai foki Sea ʻa e manual ʻa e Kapineti, ko e cabinet manual, ʻoku faʻa fakafoʻou eni mei taimi ki taimi. Ko e fehuʻi pē Sea pe ʻoku fakafoʻou ʻa e pepa ko eni, pea kapau ʻoku ʻosi fakafoʻou, fakakau nai ai ʻa e kupu naʻe pehē fuoloa ke fakahā ai, kapau ʻoku kau e kau minisitā ki ha faʻahinga pisinisi. Pe ʻoku hoko e meʻa ko ia Sea, kapau ʻoku ʻikai pea ʻoku sai pē ko e feʻilo pē ke update. Mālō. ʻIo, moʻoni e meʻa ko e kaunga, ko e cabinet manual, ko e tohi ʻoku ne hanga ʻo levaʻi e fakahoko fatongia ko ē ʻa e Kapineti. ʻOku moʻoni pau ke continuously ke review ko e ngaahi update, ko e ngaahi issue ko eni. But te u vakai, ʻe ʻi ai conflict in the register, te u fakahoko mai Sea. Tongatapu 4. Mālō e Sea, ko e kiʻi fehuʻi fakaʻosi pē Sea, kole eni ke tokoni mai e ʻEiki Minisitā Moʻui. Kuo lahi Sea e niʻihi kuo omi kuo mau ō fakataha ki he kiliniki ko e talatala mamate nima. Ko e fehuʻi pē Sea ki he ʻEiki Minisitā Moʻui ke tokoni mai. ʻOku ʻi ai nai ha uesia ʻo e huhu maluʻi Kōviti ʻi heʻetau moʻui ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi uesia ko ia ʻoku mei tatau ai e kakai tokolahi. Mālō Sea. ʻIo, Minisitā Moʻui. Sea, tapu mo e Petona kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa e Fale Alea. Fakamālō ki he fakafofonga Tongatapu 4 ʻo e fehuʻi ko eni Sea. Sea, ʻoku ou fakahoko atu pē kuo ʻosi hūfā au ʻoku ʻikai ke mamate hoku feituʻu. Ka kuo ʻosi mahino pē Sea he taimi naʻe fai ai e huhu maluʻi ē Sea. ʻOku ʻi ai pē ngaahi, pea naʻe ʻosi fakamahino pē he Potungāue, pau ke kiʻi felāngaaki, ʻi ai kiʻi mofi, ko e ngaahi meʻa angamaheni pē ia, mo e ngaahi huhu maluʻi angamaheni ko ē ʻoku tau fetaulaki mo ia. Sea, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻoku, meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga Sea ke hoko e ngaahi meʻa pehē ni ke ʻomai ke tokimeni ʻe he Potungāue, ko e ʻuhinga ke ʻai ke ha sio ki ai ʻi he kahaʻu. Ko e ngaahi huhu maluʻi ko eni Sea, ʻa e ki he fatafata vaivai, ko e ʻate pupula, ko e mīsele, ko e ngaahi huhu maluʻi ko ia Sea ʻoku ʻi ai pē ʻa e felāngaaki mo e ngaahi meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻohake he fakafofonga, teʻeki ke u maʻu ʻe au ha lāunga mai ko ha he felāngaaki ko eni, mahalo ko e fuʻu lahi pē ngāue ia e fakafofonga. Mahalo kapau ko hono nima matau, mahalo ko hono nima matau ʻoku mamate. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē Sea ki he kakai e fonua e ngaahi meʻa pehē ni ke nau fetuʻutaki mai ki he Potungāue, fiemaʻu ke tokimeni ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke lava ʻo fai ha sio ki ai Sea ʻi he kahaʻu. Mālō. Tongatapu. Fakamālō ʻe Sea ki he ʻEiki Minisitā ʻi he faleʻi lelei ko ia Sea. ʻE fakahoko atu pē ia naʻe hū toto tuʻa ua motuʻa ni Sea. Loto māhina tolu. Sivi nōmolo kotoa kotoa. Tau tupu e sivi ko eni Sea, sivi he kiliniki ua. Kae Sea, ko e kiʻi fehuʻi fakaʻosi pē ki he ʻEiki Minisitā Polisi, ʻo maʻu e ʻEiki Palēmia, ke tokoni mai pē. Naʻe ʻi ai ha faitoʻo konatapu toni ʻe tolu naʻe maʻu tētē ʻi he ʻŌseni Pasifiki. ʻOku fehuʻi pē Sea, ko hono ʻuhinga ko e tau tuʻu mo tautolu he ʻōseni ko ia pe ʻoku ʻi ai ha kaunga ko e taumuʻa eni, mahino naʻe taumuʻa he māketi ʻAositelēlia. Pe naʻe ʻi ai ha fetuʻutaki mai mo ha fengāueʻaki mo e vaʻa polisi Tonga Sea. Mālō. ʻEiki Palēmia. Mālō Sea. Mālō fakafofonga naʻe ʻomai eni. ʻIo, ʻoku lahi e fakamauhala pē ko e faitoʻo ko eni naʻe ʻi hotau potutahi, ka naʻe ʻosi fakamahino mai pē ko e potutahi Nuʻusila. Fekauʻaki mo e fengāueʻaki, ʻoku teʻeki ke ʻomai ha fakamatala ki he motuʻa ni, pe ʻoku ʻi ai ha toe fakamatala makehe mei he meʻa ko eni kuo ʻosi tuku mai ko eni he mītia. Ka ʻi ai pē ke pehē ʻoku toe vakai, ʻoku, ko e meimei ko e operational matter foki ia ʻo e Commissioner. Ka te u lava ʻo vakai faike, naʻa ʻoku ʻi ai ha fakamatala ke toe tānaki mai. Mālō Sea. Tongatapu ua. Mālō Sea. ʻOku ou kiʻi fehuʻi atu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui. ʻOku mahino ai pē ʻe langa e kiliniki ko ē Kolomotuʻa he taʻu ni, ē? 2023. Mālō Sea, ko e fehuʻi pē. ʻEiki Minisitā Moʻui. Sea, tapu mo e Feituʻuna mo e Fale Alea. Naʻe teuteu ke langa Sea, ka ko e foʻi fehuʻi ko eni ʻe toe kiʻi toloi atu ʻo tau. Sea, ʻoku kau pē kiliniki ko ē Kolomotuʻa ia Sea ʻi he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, ngaahi langa ko ia he naʻe kau e kiliniki ko ia he maumau. Ka naʻe fai e talanoa mo e fakafofonga ʻe fiemaʻu ke hiki ʻa e kiliniki mei he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ʻene tuʻu laveangofua ki ha feituʻu ʻi loto. Pea ʻoku fai e fengāueʻaki ko ʻene maau pē ko ia mo e ngaahi design, pe ko e design, pe ko e palani ko ia ki he fale ʻe fengāueʻaki pē mo e Potungāue Moʻui. ʻOku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa e Potungāue Sea ke hoko ʻa e kiliniki ko eni ʻi Kolomotuʻa ko ha super clinic ke manage pe tokangaʻi he kau toketā mo e kau ngāue ke ʻoua ʻe fuʻu tokolahi ʻi ha foʻi taimi pē taha ʻa Falemafu Vaiola. Mālō Sea. Tongatapu. Mālō Sea, kātaki pē. Pea pē ʻoku ou fie fakaʻosi ua. ʻUluaki pē ko e kau ngāue ʻi Kasitomu ko eni ko ē ʻi Malaʻe Vakapuna. Naʻa nau fakahā mai ʻoku ʻikai ke maʻu ʻenau overtime. ʻOsi miniti, ʻa e ua ko e 40. ʻOku ʻi ai e overtime ko ē mei ʻAokosi taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni, ʻikai ke maʻu ia Sea. Pea ko e ua pē ki ai Sea. ʻA e pelepelengesi ko eni ʻa e faitoʻo konatapu ʻi Tonga ni. Hangē pē ko e fehuʻi he ʻaho atu. Pe ko e hā meʻa ʻoku kei lahi ai e faitoʻo konatapu ʻi Tonga ni. ʻE fipo Sea ko e vāhenga. ʻOku ako ʻaupito e fānau, malu ʻa e fāmili, ke uesia ʻene fānau kehe. ʻOku ʻi ai e palopalema ko eni Sea ke pehē ke fakaʻali mai ha meʻa, ʻo fai ha meʻa ke lava ke mau ongoʻi mau fiemālie, ke lava taʻofi ʻa e meʻa ko eni ʻi Tonga ni. Mālō. ʻEiki Minisitā Kasitomu. Tapu atu Sea, tapu atu ki he ongo mēmipa. Ko e overtime ko eni ʻoku maʻu ʻi he fale paʻanga kuo ʻosi pē hono totongi. ʻAi tuku pē ke toe vakai ʻe Kasitomu pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi overtime ke fakahū mei ai ki he fale sivi. Mālō. Konga ua e fehuʻi ke tali mai Palēmia. Mālō Sea. Fekau mo e faitoʻo konatapu, tatau kotoa pē ʻetau konga ni, meʻa naʻe meʻa ki ai e Tongatapu 8. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻe ʻaonga pē ki ai ha kiʻi taimi ke vakai ai e Potungāue, ke nau ō mai ʻo kiʻi brief pē ʻa e kau fakafofonga, ʻo tali ʻa e ngaahi fehuʻi, pau pē ʻe lau mai lelei ki ai Sea, pe ko e kōmiti pe ko ha pōtalanoa pē. ʻAi lava lelei pē ke vakai ki he Komisiona ke tuku mai ha kau ʻōfisa ke fakatalanoa mo fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai. Mālō Sea. Haʻapai Tataʻo. Tapu mo e Sea, tapu mo e Fale ʻEiki. Sea, ko e kiʻi fehuʻi ʻe taha pē, ʻe fehuʻi pē ki he Minisitā Toutai, pe pau ai pē ʻa e tali ʻa e moʻo toutai hohonu ki he taʻu ni. ʻEiki Minisitā Toutai. Tapu mo e Feituʻuna ʻe Sea. Ko e lipooti ko eni, kuo ʻosi aʻu ange ia ki he motuʻa ni. Naʻe taʻofi ia ʻi he fua fakamuimui ki he taʻu ʻe nima. Pea ko e toki ʻosi e taʻu ʻe nima, ʻe toki fakafoʻou mai ai ʻa e lipooti ko ia. Mālō. ʻEiki Nōpele ʻEua. Tapu pea mo e Feituʻuna ʻe Sea. Ko e kiʻi fehuʻi ʻa e motuʻa ni ʻe Sea ʻoku fekauʻaki ia pea mo e hiki ko eni ʻetau totongi koloa. Pea ʻoku fehuʻi ai fekauʻaki pea mo e totongi ʻuhila. Koeʻuhi foki ko e, naʻe pehē foki ke fakahū mai ʻū kautaha sola pea ne hanga ʻo holoki ke tokoni ki he totongi ʻuhila Sea. Ka ʻoku hangē ia naʻe hū mai ʻū kautaha sola ia mahalo naʻe sēniti ʻe 70 he taimi ko ia. Ka ko e maʻu ko ē ke ʻomai ʻaneafi ki he meʻa ko eni ʻa e fakafofonga ko eni ko Tongatapu 7. Ko ʻetau ʻalu tautolu ia fakataha mo e sēniti. Ka ko e ʻuhinga ʻo e fehuʻi, pea mo e fakataha mo e hiki ko eni e totongi koloa. Ko e hā e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e puleʻanga. He ʻoku ʻikai ke lava ke fakamoʻoni e meʻa ko eni, he naʻe pehē ʻe hū mai ʻa e sola pea mo e meʻa ko eni mei ivi mei he ʻea. Ka ʻoku ou tui kuo ʻosi lahi feʻunga e ʻū meʻa ko ia ke ne hanga ʻo holo. Ka ʻoku kiʻi holo pē pea mo e totongi ʻo e lolo he ʻaho ni. Ka ʻoku kei māʻolunga pē. Ko e fiemaʻu pē pe ko e hā ha fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu. He ko e meʻa eni ko ē naʻe pehē ko ē ʻe fou ai pea holo. ʻOku ʻikai ke holo ia. Pea hangē ko e totongi koloa, ka makatuʻunga ʻoku lelele pehē ai e totongi koloa, ʻa ia ko ē ki he kakai fonua Sea. Ka ʻoku fakatātā atu ki he ʻuhila, mai pē ʻaki faleʻi pē, mālō. ʻEiki Palēmia. Mālō Sea, tuku ke tali pē mei he tafaʻaki ko eni ʻa e energy pe ko e maʻuʻanga ivi. ʻA ia ko ʻenau fakahā atu pē Sea eni. ʻOku mei he peseti ʻe 20 pē ʻa ʻetau ngaohi ʻuhila mei he ivi tuʻuloa. ʻA ia ko e peseti ʻe 20 hono fakakātoa. ʻA ia ko e toenga leva ʻoku kei ngāueʻaki pē lolo. ʻA ia ʻoku tau fuʻu kei fakafalala lahi ʻaupito pē ki he lolo ke ngaohi ʻa e ʻuhila ko eni ʻoku tau ngāueʻaki Sea. ʻA ia hangē naʻa ku ʻosi fakahā atu pē ʻo Palēmia Sea, ʻa e fiemaʻu ko eni ke fakavaveʻi, ke aʻu pē ko ē ki he ʻI he 2025, ʻoku tau ʻova he peseti ʻe 70. Ē, ko e ngaahi leva ki he peseti leva ʻe 30 ʻi he ngaahi meʻa lolo. ʻE lava leva ke tau sio ki ha ngaahi meʻa ʻoku lelei ange, ʻikai ke ngata pē sai ki he ʻātakai, ka ko ʻetau fakaʻamu ia ʻe sai ki he totongi ko ē ʻuila. Meʻa ʻi pē he houʻeiki ko eni ʻoku nau fengāueʻaki heni. ʻOku ʻi ai ko e, ʻoku ʻi ai contract, aleapau fakalao, ko e fakahū pē ʻa e totongi e lolo, fakahū e ʻū meʻa pehē, pea ʻasi mai leva, ko e hā e totongi ʻuhila ʻe ngāueʻaki. ʻA ia ko e fakaʻamu pē ia Sea ke holoki ʻetau ngāueʻaki ko eni ʻa e lolo, ʻo tui ʻe kau lelei ai ki he meʻa ko eni, naʻe meʻa mai ki he nōpele ki hano fakasiʻisiʻi. ʻA ia ko e tali nounou pē ia Sea, naʻa tokoni ki he meʻa ki. Ngāue Tongatapu. Tapu mo e Feituʻu na Sea, pea tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Sea, ko ʻeku fehuʻi ʻaku ki he ʻEiki Palēmia, pea ko e tuku ni ke tokangaʻi e Potungāue Ako. Ko e fehuʻi fekauʻaki pea mo e ʻunivēsiti. Mahino pē ko e konga lahi ʻo e ngaahi division ʻa e Potungāue Ako naʻe ʻave ki he ʻunivēsiti, pea pehē ki he pea ko e neesi, pea mo e polisi, pea ʻoku ʻalu ai mo ʻetau ngāue. Ko ʻeku fie ʻilo pē au ki he tuʻunga fakangāue ʻo ʻetau ngāue ʻoku mavahe mei he puleʻanga ki he ʻunivēsiti. Pe ʻoku nau ʻosi fakafisi mei he ngāue fakapuleʻanga, pe ʻoku nau contract mo e ʻunivēsiti. Pea ko e konga hono ua, fekauʻaki ia mo ʻenau vahe. Kapau ʻoku nau mavahe ki he ʻunivēsiti, ʻoku nau vahe nai mei fē he taimi ni. Koeʻuhi kapau ʻoku ʻi ai ha vahe makehe he ʻunivēsiti, ʻoku tonu leva ke ʻi ai e ʻū paʻanga lahi ia ʻe fakahao mei he, he naʻe ʻosi budget foki ia ke haʻu mai ki he Sune ko ē ʻo e taʻu ni. Ko ia pē Sea, mālō. ʻEiki Minisitā Ako. ʻAlo Sea. Ko e ʻunivēsiti Sea, ʻoku ʻi ai e fokotuʻu e ngaahi fānau ako. Ko e fakafuofua taimi ni ʻosi toko 90 eni kuo fakakakato ʻenau return ko eni mei he ngāue fakapuleʻanga. ʻA ia ʻoku pau ke ʻalu ʻo tali ʻe he PSC, tali ʻe he Kapineti, fakakakato e ngaahi fiemaʻu ʻa e PSC, hangē ko ʻenau, pe nau loto ki ai. ʻA ia, nau ʻalu leva nautolu he taimi ni ʻo contract leva ia, pea mo e sino fakalao ko ē ko e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. ʻA ia ʻoku mavahe nautolu mei he Potungāue Ako. ʻA ia ʻoku, he patiseti ko ē naʻe toki ʻosi tali fakamuimui Sea, naʻe ʻosi ʻi ai pē sēniti ai, naʻe 1.9 miliona, ke tokoni ko eni ki he transition, pe hono fakamavaheʻi ko eni e ʻunivēsiti, ke lele pē ko ē ʻiate ia. Ko e tānaki pē ki ai Sea, hangē ko e meʻa ʻa e fakafofonga, ko e ngaahi fakamole ko eni tau pehē ko e suā faiako, ʻo fokololo, ʻe pau ke ʻalu mo nautolu ia, he ko e kuo nau hiki nautolu ki he foʻi sino fakalao foʻou ko eni, ko e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. ʻA ia ko e kiʻi tali nounou pē ia, ʻi he ʻoku fakakakato e ngāue, ʻalu leva, nau nofo leva nautolu mei he ngāue fakapuleʻanga, ʻalu leva nautolu ʻo ko e kau ngāue ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Mālō Sea. Tongatapu. ʻE Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē eni ki he ʻEiki Minisitā ʻoku ne tokangaʻi e MEIDECC. Pe ko e moʻoni ʻoku ʻi ai e hopo ʻi he vahaʻa ʻo e kautaha Rotomold pea mo e Potungāue MEIDECC, ko hono ʻekea e founga ko ē mo e faʻunga ʻoku faʻu ʻaki e ngaahi tangikē ko eni ʻoku tufa. Pea ko e hopo ko eni ʻoku ngaahi setolo ʻi tuʻa. Ka fai e tokanga Sea ke tuʻunga malu e ngaahi tangikē. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā Leʻo ʻo e MEIDECC. Mālō Sea. ʻIo, ʻoku ʻi ai e fakatonutonu ai, ka ʻoku tuku pē ki he process ʻo e meʻa fakalao, ke nau lele nautolu ai. Ko e ʻuhinga pē, lolotonga ongoing e process fakalao pē, mālō. Tongatapu. Fakamālō ki he Palēmia ʻi he tali ko ia Sea ka. ʻI he fehuʻi fakaʻosi pē Sea pe ko hai pē tokotaha ʻe lava tokoni mai he Kapineti Sea, ko e fehuʻi eni ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga malu. ʻA e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga kasa, kae pehē ki he lolo ʻo e fonua ni, ko hono ʻuhinga ʻoku tuʻu ia e vāhenga motuʻa ni Sea ʻoku ʻamanaki ke fai ha kole ke fai ʻa e ko Fale Alea ʻi Maʻasi, kae kau eni e ʻahiʻahi ki ai Sea. Ke kiʻi tokoni mai pē, ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku malu, ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e kasa, naʻe lele atu e motuʻa ni ki ai Sea. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ou sio ʻoku fai ki ai e tokanga, ka ʻoku ʻikai ke u fie ʻoatu au heni, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u maʻu ha taukei fakatekinikale, ʻoku ʻikai ke u loto au ke tuku hifo. Ka ʻoku ou fehuʻi pē Sea ko e hā e tuʻunga malu ʻoku ʻi ai ʻa e kasa, kae pehē foki ki he lolo. Telia ha fakatuʻutāmaki ko hono ʻuhinga ko e ʻapiako mo e nofo ʻoku haʻo takai he ʻēlia ko ia. Mālō Sea. Fakamālō atu he meʻa mai ko eni. Ko e fakapapau ko e moʻoni ʻoku teʻeki ke ʻomai ha concern ʻo aʻu mai ki he motuʻa ni. Naʻe fai pē tokanga ʻa e Potungāue, he taimi ko ē naʻe hake mai e tahi ʻo aʻu mai ki he ʻUtangē. Ka kuo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ke maʻu ha, tau pehē ha tohi mai, ha fakahoko hake mei he kau tekinikale, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ai. Ka te u lava lelei pē au ʻo vakai ke maʻu fakamatala, ke toe fakamaʻalaʻala ange, ʻo toka atu ki he Feituʻuna. Mālō Sea. Fakaʻosi atu pē Sea. Ki he ʻEiki Minisitā mei te kiʻi pē Palēmia. Kuo maʻu he Feituʻuna kiʻi tohi kole tangikē mei he motuʻa ni naʻe ʻoatu. ʻOku ngofua koā Sea e tohi, ko e tapu ia? ʻAtā pē fehuʻi Fakafofonga. Mālō, mālō Sea. Sea, ʻoku ou maʻu ko e faingamālie pē eni ke fakahoko atu pē. Ko e fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ko e tau hoko atu eni e tuku ha tangikē, fai ki he fiemaʻu. ʻA e fai ʻa e fiemaʻu mei he tuʻunga ko ē ʻo e kiʻi ʻapi ko ia mo e kau meʻa ko ia. Kau tānaki kotoa pē ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e kau fakafofonga, kau toutou heni kae toutou ʻalu atu. Meʻa naʻe ngāue ki ai ki heni Sea, ʻoku ʻomai leva mo e fakamatala ko ē he tohi kakai, ke vakai ʻaki e ngaahi ʻapi ko eni, e tuʻunga tokolahi, tuʻunga he poverty, ʻenau ʻi ai, ka ko nautolu leva e priority, ke vakai ʻalu ki ai e tangikē, ka ko e kātoa ʻoku kole, ʻe pau fai e sio ki ai, mahino ʻaupito pē mahuʻinga ʻo e ʻapi ko eni e tangikē vai. Mālō. Tangata fitu. Tapu mo Sea. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku ou manatuʻi ʻaki ke Palēmia mo e Kapineti, ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai e settlement ko eni pea mo e Pacific Games. ʻE hā e makatuʻunga, ʻo e hā e lahi silini. Ua pē ki ai ke fakamaʻalaʻala mai he Palēmia. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e kupu 78, konisitūtone, ko ha totongi ʻo hano pe ko ha moʻua, pau ke ʻoatu mai ki fale ni. Ko e totongi ko eni nō ko eni ki Siaina. Ko e hā e ngaahi fakaikiiki, ka ko e ua pē, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fai he puleʻanga ki he ngaahi pisinisi ko eni naʻe nō, pea ʻoku lolotonga rent ai e ngaahi potungāue puleʻanga. Mālō Sea. Meʻa mai Palēmia. ʻE tali atu e foʻi fehuʻi ʻe fā ko ē. ʻE fekau ko e foʻi fehuʻi fakamuimui. ʻOku fai fengāueʻaki atu ki ai, ke teke pē ʻa e ʻū kautaha ni, ke nau tokoni mai hono totongi mai ʻenau nō. Fekau mo e nō ko eni ki Siaina, ʻoku ou tui naʻe faʻa toloi mai, ka kuo pē kamata leva e puleʻanga pē ke nau kamata totongi, ʻe ʻikai ke tau loto ke toe hokohoko atu ai pē ka siʻisiʻi e taimi ʻe ʻomai ko ē ʻamui ke totongi ai. ʻA ia ʻoku kamata e totongi ko eni ʻe fale paʻanga ʻetau nō ko ia. Ke fekauʻaki ko ē pea mo e Pacific Games, ʻio naʻe tohi fehuʻi naʻe ʻoange, pea naʻe tali mai e puleʻanga. ʻIo naʻe settle eni. ʻE ʻi ai mo e paʻanga naʻe totongi, pea ʻoku kava foki ia ʻi he aleapau fakafoʻomaʻuʻanga ko ē ʻi he settle ko eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu pau pe ʻoku ngofua ke ʻoatu ʻa e lahi e paʻanga, ka ko e moʻoni naʻe negotiate pē, ka naʻe ʻi ai e felotoi leva ki he sēniti, ke totongi atu, ko e ʻuhinga pē, ko e hopo ko eni, ʻe ʻikai ko ē ke fai e sipoti ko ē ʻi Tonga ni. Mālō Sea. ʻIo, ko e hohaʻa pē ki he kupu 78 ʻo e konisitūtone, ʻoku fakamahino mai ai, ʻe ʻikai ke totongi ha moʻua, kae ʻomai ki fale ni. ʻE mahuʻinga pē ke tau muimui pau, ʻoku ou tui, ko e fale ni, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu, ʻenau tangata fitu. Naʻa ku ʻosi lau atu ʻetau tohi tuʻutuʻuni. Ko e taimi fehuʻi eni, ko e taimi fakamaʻalaʻala ʻe ʻoatu he taimi ʻoku ʻi ai ha fakamalanga. Ko e fehuʻi pē eni mo e tali mei he puleʻanga, kapau ʻoku ke fiemālie ke tali, pea ke toki faitohi ki he puleʻanga ke na fakamaʻalaʻala mai. Mālō Sea. Ko e hoko atu pē ʻeku fehuʻi ki he Minisitā ko ē MOI. Tongatapu 7, te toki tuku atu faingamālie, ko e fehuʻi eni ʻa Tongatapu 8. Mālō Sea, ʻe faingamālie. Ko u fakakaukau pē ke u muimui ange ʻi he tali ʻa e Palēmia. ʻI he totongi ʻuhila Sea. Ko e fehuʻi ʻaku ia, tuku ange meʻa fakatekinikale ko eni naʻe lau, naʻe meʻa ki ai ʻa e Nuʻusila ʻEua. ʻI he tuʻu ko ē, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻuhila ko ē he taimi ni, ʻa e tau mīsini. Kapau ʻoku ne kei pamu mai pē ʻa e ivi tatau ki he tuʻunga lolotonga, lolotonga ki ai e sola, ʻi ai pea mo e turbine, ʻi ai pea te fokotuʻu ha sola ʻi ha feituʻu. ʻOku kei pamu mai pē feituʻu, ʻa e meʻa ia, ʻa e ivi tatau pē, he mīsini, mo e tīsola tatau, lahi tatau pē. ʻE anga fēfē ʻene holo ʻa e totongi ʻuhila? ʻUhinga kapau ko e meʻa lelei ʻoku kulo 8, ʻe fakakaukau motuʻa ni ʻe tante kulo 4, kae holo ʻuhila. ʻOku fehuʻi pē ia, ʻe anga fēfē ʻene holo? Mālō. Sea, mo e kau ʻi he fehuʻi mahuʻinga, ka pē mo ia e meʻa ʻoku fakafifili ki ai e motuʻa ni, mo e kau houʻeiki minisitā, lahi ko eni ʻa e investment ʻoku ʻave ki he tafaʻaki ko eni, ka pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane holo ki ai. Ka ko u tui mahalo ʻe ʻaonga ange kae haʻu, kae meʻa mai ʻa e kau fakafofonga, fakatalanoa, pea mo kinautolu ko eni he poate ʻuhila, pe ko e commission ʻuhila. Ko e ʻuhinga ke tali ai ʻū fehuʻi fakatekinikale ko ia mo e tau maʻu ha mahino. Mālō Sea. Tongatapu. Tapu mo e Feituʻuna Sea, tapu mo e kau houʻeiki Minisitā Alea. Fakamālō heni ki he Palēmia he tali mai e fehuʻi ʻanenai fekauʻaki pea mo e ʻunivēsiti. ʻOku toe kole pē fakamālō pē muʻa e Palēmia ke fakatonutonu mai naʻa ku hala ʻeku maʻu mei hoʻo meʻa ko ē ʻanenai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi vaʻa ko eni ʻoku hiki kotoa ki he ʻunivēsiti, ʻoku nau ʻalu pē nautolu mo ʻenau toenga patiseti ko eni, patiseti ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa pē ia, hangē pē ko e, naʻa ke ngāue foki fakafofonga, naʻa ke meʻa ʻi he NQAP, ʻa ia ko e taimi kotoa pē transfer atu ʻa e sēniti. ʻA ia ko e meʻa ʻe fai ia ko e sequence ʻenau sēniti ko ē, naʻe fai ke nau ngāue. Ka ʻi ai taimi ʻe lava transfer ai ki he sino fakalao ko eni ke fakalele ai. He ko e meʻa pē foki ia naʻe taumuʻa ko ē nautolu. Ka ko e meʻa ka ko e tuʻu he taimi ni, ko e ʻuhinga pē ʻi he interim ni, ʻoku ngāueʻaki pē ʻi fale paʻanga. Ka ʻe mahino pē ko e approval mo e meʻa pehē, pau ke tali foki ia he interim VC, pe ko e CEO ʻa e Potungāue Ako, pau meʻa ke ʻalu leva ki he council, ē, kae ʻikai ke haʻu ia ki he minisitā. ʻA ia ko e approval ʻoku kehe, he kuo ʻosi fokotuʻu he lao ē, ko e sino makehe ko eni, ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, ē, fakafofonga. Mālō. Tongatapu 4. Tongatapu 4. Mālō Sea, kātaki pē fakaʻosi pē meʻa motuʻa ni ki he Minisitā ʻEvia, pea ko e moʻoni, ʻoku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu ke toe vakaiʻi pe hiki siʻi sēniti ko eni ʻa e kakai faingataʻaʻia. Fehuʻi eni ʻoku ʻomai, tuku atu pē. Ko e moʻoni naʻe ʻi ai e fakakaukau ke toe vakaiʻi e lahi e sēniti ko ē ʻa e kakai faingataʻaʻia. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō atu ʻEiki Sea. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ki he Potungāue pe ʻoku toe fakalahi. Ko e budget ko ē naʻe ʻomai ʻEiki Sea ʻoku fakatatau pē ia ki he paʻanga ko ē ʻe vaheʻaki. Kapau ʻe toe fakalahi mahalo ʻe toe fakaʻatā ia he budget hoko. Ka ʻoku lolotonga fai e ngāue he lolotonga ni, ki he ngaahi vāhenga ki hono toe akoʻi ʻa kinautolu ko eni ko ē ʻoku nau ngāue ʻi he kau faingataʻaʻia. Pea ʻi he lolotonga ʻenau aʻu atu ki he ngaahi vāhenga ko ia, ʻe toe fai ai hono fakapapauʻi ʻa kinautolu faingataʻaʻia, mo ha kakai kehe pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia foʻou. Ke vakai pe te nau kau ki he ngaahi hingoa ʻe ʻamanaki ke fakalahi ʻaki ʻi he taʻu fakapaʻanga foʻou. Ka ʻi he lolotonga ni, ʻoku ʻaʻahi atu ki he ngaahi vāhenga ʻa e fakatahaʻanga ko eni ʻa e kau faingataʻaʻia, pea ʻe faingamālie ai ʻi he fakafofonga pea mo hono vāhenga, kapau ʻoku toe ʻi ai ha kakai ʻoku nofo mai mei he ʻū ʻotu motu ʻo haofaki mai ki homou vāhenga, ko e taimi ia ke ʻohake. Pea mahino ai ko e kakai ko eni ʻoku nau nofo mai mei he ʻū motu, pea ʻoku ʻi ai e faingataʻaʻia ai, pea ʻoku ʻi ai e kau toulekeleka ʻoku fiemaʻu ke tokonia, kae ʻumaʻā foki e ngaahi fānau ʻoku nau laveangofua ke fai hano fakakaukau, pea hiki ki he lisi, pea ʻomai e fakapapau, pea toki ʻave leva ke fai hano fakakaukau ki he taʻu fakapaʻanga foʻou. ʻA ia ko e kiʻi tali nounou atu pē ʻi he lolotonga ni, Tongatapu 4, mālō. Hapai Tato. Sea, ʻoku ou kiʻi fehuʻi atu ki he Minisitā Paʻanga. Pea mai Hapai Tato. Mālō Sea. ʻOku ou fehuʻi atu ki he 0.1. Pe ʻoku, Minisitā, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e 0.1 ko ē, ʻa ē naʻe vahe pē ki he ngaahi vāhenga fili. Kapau ʻoku kei ʻi ai, pea ʻoku te ke lava fakahā mai ko e vāhenga fiha kuo ʻosi ʻenau ʻinasi, ko e vāhenga fiha ʻoku kei toe, ko e te Sea, mālō. Mālō ʻaupito, Sea. Ko e sēniti pē ʻoku ou lave ʻi he fakaʻamu mo e, naʻe ʻave ki he ngaahi, naʻe tuku hiko e ngaahi sekitoa ke nau nongo ai ʻenau, ʻi he paʻanga fakalakalaka. ʻOku kei ʻatā pē ke fakahoko, ʻoku fakahoko pē ki he paʻanga fakalakalaka. Ko e meʻa ki he ngaahi vāhenga ʻoku teʻeki ai maʻu pē ka te u toki fai pē Sea. Mālō. Tongatapu 7. Kiʻi fehuʻi pē ki he Minisitā MOI ko e ʻeke mai mei he kakai. Ko e, pe ʻoku ʻi ai ha settlement ʻe hopo ʻi he vahaʻa e kautaha Tanohala Saia Moehau pea mo e MOI. Pe kapau ʻoku ʻi ai ha settlement, ko e fiha e settlement. Ko e ua pē kiʻi fehuʻi ki he Minisitā Moʻui ia, ʻoku ʻeke mai, pe ʻoku fēfē ʻa e kau ngāue naʻe tuku ki tuʻa, ʻoku ʻikai ke huhu Kōviti, ko eni kuo ʻosi tāmateʻi ki he foʻi lāʻau Kōviti, pe ʻoku nau kei tuʻa pē, pe ʻoku nau fakangofua ke foki ki he ngāue. Meʻa mai Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Mālō Sea, tapu mo e Feituʻuna, tapu mo e kau mēmipa Fale Alea ʻo Tonga. Sea, ko e fehuʻi pe kuo totongi e moʻua ko eni ki he kautaha ʻa Tanohala ko eni ko e City Engineering, ʻio, ʻe fakahoko e totongi ko ia he ʻaho Tūsite, Sea. Tuʻutuʻuni pē ia e fakamaau. Mālō. Tongatapu 5. Sea. Tongatapu 5. Sea. Pē ke fakaʻosi atu mai fehuʻi mai. Ko ia, kātaki. Meʻa mai Minisitā Moʻui. Tapu mo e Sea, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa e Fale Alea. Sea, ʻoku mahino pē, Sea, e tuʻutuʻuni fakamāmani lahi ko ē naʻa tau kamata mai ʻaki he tō mai ko eni e Kōviti, Sea. Pea naʻe ʻuhinga ia naʻe fai ai e huhu maluʻi ke aʻu ki ha foʻi tuʻunga ke malu ai e kakai e fonua. ʻA ia ʻoku mahino pē, Sea, ʻoku pau ke ʻova he peseti ʻe 70 ko e huhu maluʻi kae lava ke ʻi ai e meʻa ko eni ʻoku ui fakapālangi, toki meʻa pē ki he kau fakafofonga, ʻa e herd immunity. ʻE lava he foʻi peseti ʻe 70 ko ē ke ne fai hono foʻi maluʻi. Pea naʻe aʻu pē ki he taimi, Sea, naʻa tau hanga ai ʻo, naʻe pehē pē ʻoku ngāue, ka ko e ʻalu ko eni ʻo maʻu e ngaahi peseti lalahi ko eni e huhu maluʻi, ʻuluaki ia, ua, pea mo hono toʻo ko ē fakataputapui ko ia e Kōviti 19 ʻo tau ʻalu ko ē ʻo lanu mata, kuo ʻosi foki kotoa pē kau ngāue naʻa nau tatau pē kau ngāue he taimi ni, neongo naʻe ʻi ai e kau ngāue naʻe ʻikai ke nau huhu maluʻi. Mālō Sea. Tongatapu 5. Kātaki Sea, pea pehē ki he houʻeiki Ko e Fale Alea, fakamālō foki ki he faingamālie ko e Puleʻanga, mālō e ngāue. Ko e kiʻi fehuʻi pē Sea. Kau ʻai kātoa pē fanga kiʻi fehuʻi pea toki tali mai pē fakamolemole. Fehuʻi ʻuluaki pē ki he ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Tuʻunga ko ē ʻemau hala ko eni, tanu ko eni mei ʻUmutangata lele mai ʻo aʻu ki he hala ko eni Niumate. Ko e talu eni e contract ʻe taʻu kuo ʻosi, ko e vakai pē pe ʻoku fēfē ʻa e ngāue ko ia teʻeki ke fakahoko he taimi ni. Ko hono ua, felāveʻi pē mo e polokalama tanu hala ko eni ʻa e Tonga ʻi he ngaahi hala lalahi. ʻOku ou fakatokangaʻi pē, tatau pē, fakamālō atu kuo ʻosi ʻi ai e fanga kiʻi hala ne fakaleleiʻi, fakamālō atu. Ko e feleleʻaki holo ko ē ʻi kolo ni ngaahi tuʻuhala, ʻa e ngaahi hulu ʻo. Ko e kole pē ko e hā e tūkunga ʻa e Puleʻanga tuʻutuʻu ki he ʻEiki Minisitā Ngāue Lalahi ʻi hono ngāueʻi pē ʻa e ngaahi polokalama ko ia, ʻoku ou manatuʻi pē ʻoku ou laveʻi pē foki naʻe ngaahi alea pau kimuʻa. Ka ko e vakaiʻi pē ko e hā e tūkunga e ngāue ko ia, ko e tūkunga ʻetau ngaahi hala. Ko hono hoko pē Sea, ko e ʻeke pē ki he ʻEiki Minisitā Ako, naʻe foki e femeʻaʻaki taʻu kuo ʻosi, he tokoni ko ē ʻetau ngaahi ako, ka naʻe kau e kapu ʻa e ipu mātuʻa fifili. Ko e kole pē, Palēmia, ʻEiki Minisitā Ako, ʻeni ʻEiki Minisitā Ako. Ko e hā e tūkunga ʻa e tokoni ko ia, ko e tautefito ngaahi polokalama kuo ʻosi lava hono tali ia ʻe he niʻihi ko eni ʻi he sino ko eni ʻoku ne vakaiʻi. Ko hono hoko pē Sea, felāveʻi ko eni ko e toe ʻeke pē ki he ʻEiki Palēmia fakamolemole. Naʻe foki e ʻosi ko ē fono fakafonua. Ka naʻe fokotuʻu foki e kōmiti ngāue ke nau tokangaekina ko eni e kaveinga mahuʻinga ko eni ki hono tauʻi ko ē ʻo e faitoʻo konatapu. Ka naʻa ku laveʻi pē naʻe 7 miliona naʻe ʻoange ke fai e ngāue ko eni. Ko e kole atu pē ʻEiki Minisitā Polisi, kau ai pē mo e ʻEiki Palēmia, ko e hā e tūkunga e ngāue ko eni. Ko e fiha kuo ʻosi ʻave, ko e hā e ngaahi ngāue kuo fai, ʻe mahino pē ki he motuʻa ni, ko e sino eni ʻoku ʻolunga ʻaupito, ʻo toki fengāueʻaki mo e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOku ʻeke pē ko e hā e tūkunga ngāue ko ē mo e meʻa kuo nau aʻu ki ai Sea. Ko hono hoko pē Sea, ko e tuku ʻa e Lulutai. ʻOku ʻeke pē, mahino foki ko e talu ʻene kamata mei Sepitema 2020, ko e ʻeke pē ki he ʻEiki Palēmia, ko e tuku e taimi ni ko e hā e tuʻu ki he kahaʻu. ʻE hoko atu ʻo haʻu ki he ngaahi kautaha pisinisi ʻa e Puleʻanga pe ko e hā e tuʻu, mo e ua pē, naʻe toe ʻi ai ha paʻanga naʻe ʻomai he Puleʻanga fakalahi mai paʻanga ngāue ki heʻetau kautaha, pea ko hono tolu, ʻoku lele lelei, lele tupu pe ʻoku lele mole. Sea, ko hono hoko pē Sea, ko e vakaiʻi pē, ko e kole pē, ke tau ngaahi fēfē teuteu ko eni, kamata foʻou foki he taʻu ni, ʻa e ʻalu ko ē ngaahi ako siʻi. Pea ko e kole pē ki he Minisitā Ako fēfē, ʻe lahi meʻa e fetuʻutaki mai e ngaahi ʻapiako, kau faiako, ko e ke nau mateuteu ki he foʻi liliu ko eni foomu 1 mo e foomu 2. Ka ko e ʻeke pē ki he ʻEiki Minisitā Ako, ko e hā e tuʻunga e lele atu ko eni mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he tafaʻaki ko ia Sea. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ko hono hoko, ʻeke pē ki he ʻEiki Minisitā ko eni Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻikai, ko e MEIDECC fakamolemole. ʻEiki Minisitā ko e MEIDECC. Ko e ʻeke pē fakamolemole, ʻoku founga fēfē hono tuku ko ē ki tuʻa ʻa e ngaahi kautaha ko ē ʻoku nau lava ʻo ngaohi ko ē ʻa e tangikē vai. He ko e pē ngaahi kautaha ʻoku nau fetuʻutaki mai, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ia ʻi heni. Ka ʻoku nau taʻefiemālie pē founga tuʻuaki, ka ko e kole atu pē ki he ʻEiki Minisitā ko ē ki he MEIDECC, koeʻuhi ko e hā e tuʻunga ke fai ʻa e ngaahi ngāue ko ia Sea. Ka ke Sea mahalo ko e fakaʻosi ʻaki pē, ko e kole pē ki he ʻEiki Minisitā ko ē Toutai, siʻi kau ngāue ko ē, ʻa e nautolu ngāue ko ē quarantine ko ē ʻi Fuaʻamotu. Ko e vakai atu pē naʻa nau toe pē fetuʻutaki pehē pe kuo totongi ko ē siʻenau meʻa. ʻO ka taimi ʻe tatau pē mo e kau kasitomu. ʻE kau ngāue ko eni kasitomu. Ke tuʻunga kuo lava lelei pē siʻi fānau ʻo totongi atu e ngaahi meʻa ko ē. Ko e ke fakamālō lahi atu, mālō e maʻu faingamālie. Tongatapu 5, ka te u ʻoatu e faingamālie pea ʻomai pē fehuʻi ʻe ua. Ko e lau hifo ʻoku valu. Ne tuʻo tolu hoʻo talamai ko e fehuʻi fakaʻosi. Ka ke ʻoku puleʻanga ke mou kātaki ʻo ʻomai tali e fehuʻi ʻa Tongatapu 5. ʻAlo Tongatapu 5. Fekau mo e vai. ʻIo, ʻoku mau patuai pē ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻū kulupu he taimi ni, ʻa e ʻū kautaha. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino ko ē kuo ʻosi procure ʻa e ʻū tangikē ni, kuo pau ke fakaʻosi ia, ka tau koko. Ka ʻoku sai ke ʻi ai ha faingamālie ʻa e ngaahi kau taha kehe, ke tau sio ange pe lava package kehekehe ke lahi ange ʻa e faingamālie ki he ʻū kautaha kotoa pē. Pea mo e middle school, hangē ko ē naʻa nau fakahoko heni ʻi he taimi kimuʻa. ʻA ia naʻe toko 1000 naʻe sivi ʻi he foomu ua he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe lava ai e toko 140 tupu ki Tonga High. Pea ko e fika tolu ai, ko e tokotaha mei Nomuka. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku mateuteu ʻa Nomuka, 20 ia Tongatapu ni. Pea ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa e ngāue ia, tau pehē ke tokoni ʻa e kau faiako. He ko e ngāue ke mahu ange, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni, Fakafofonga, ʻoku meʻa ai pē ia, mahalo ko e ako ko ē kuo ʻosi faiako, nau diploma secondary, diploma primary. Pea ko hono mix ko ē feingaʻi ke maʻu ha faiako feʻunga, ke nau fai e ngaahi lēsoni ko ē ʻe form 1, form 2. ʻI ai pē ngaahi pole, ko e ngaahi pē tokolahi fakafaiako, ʻoku ala meʻa pehē, ʻo fiemaʻu ai ke haʻu e faiako ko ē ʻo ʻai ʻa e lēsoni, ʻoku ʻikai ke fuʻu anga ki ai. Ko e maʻu meʻa pē ʻoku fai ko hono feingaʻi ke fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻa pehē, he tokolahi ko eni e kau faiako maumau. Pea ʻoku mau fakaʻamu pē ʻe toe lelei ange ʻa e fakahoko fatongia, pea ʻoku ou hangē ko ia ʻoku ou faʻa lea ki he Sea, ka ʻo kapau ʻoku lava e kiʻi leka mei Nomuka ʻo tolu. Ka ko e faingamālie lahi ia ki ha feituʻu pē, ko e ʻutu ko e meʻa pē ko e loto lelei pē ʻa e faiako, tokanga e fānau, mo ha ʻātakai ʻoku sai, ʻoku lava pē kiʻi leka ko ia, meʻa tapa pē ʻi Tonga ni, tau lau tefito ko Nomuka, naʻe kau ia ʻi he feituʻu naʻe palopalema lahi taha ko e ngā pē, ko e tsunami. Ko e Lulutaʻi, hangē naʻe ʻohake, ʻoku ou ʻosi fakahoko atu pē ko au ia, ko e meʻa pē ʻoku mau fiemaʻu mautolu ke lava ʻa e fepunaʻaki. ʻI ha taimi ʻoku stable ai, we pull back mai e puleʻanga ia, tuku atu ki ha mixture of shareholders, ke nau lele, ʻe kei ʻi ai pē foki e interest ʻa e puleʻanga, he kau eni e tafaʻaki mahuʻinga ki he fonua. Hangē pē mo ʻosi ʻiloʻi, ko e Fiji Airways, government owned. Air New Zealand, ʻoku maʻu e puleʻanga. Qantas, fakalele he puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi ke kau e puleʻanga ʻi he ngaahi sekitoa pehē, hangē pē ko hoʻomou sio ki he ngaahi airline ʻoku tau fengāueʻaki ʻi he taimi ni. Ko e meʻa ko ē ki he faitoʻo konatapu, ʻi he 7 miliona ko ia Fakafofonga, ko e nima eni kuo ʻosi commit. Kuo ʻosi pay out e 1 miliona tupu. Ko e ʻū project ʻoku ʻomai mei he ngaahi tapa kehekehe, kau ai polisi, ke fakalele ʻenau meʻangāue, ko ʻenau drone, ko e ʻū ala meʻa pehē. ʻA ia ko e ʻoua, ko e fakahoko mai ʻe Minisitā Fānau. ʻOua he 1 miliona, ʻosi totongi atu, ka ko e fakakātoa commit ʻa e 5 miliona mei he fitu ko ia. He ka ko e kau e university, naʻa ku fiefia pē au naʻa ku hā pē heʻenau graduation ni, ʻa e fie fengāueʻaki ʻa e University Fakafonua ʻa Tonga mo e kapu, naʻe fai fengāueʻaki hangē ko e ngaahi ʻū lēsoni ʻa e kapu ʻosi accredit he TNQAB, pea mau lava pē he University Fakafonua ia ʻo ʻalu ʻo attend. He ko e ngaahi kuo ʻosi recognize ʻe he TNQAB. Mau fai fengāueʻaki ai, ke lava ʻo ʻapai ʻalu ha tokotaha mei he University Fakafonua, toʻo ha foʻi lēsoni he kapu, lava pē ke recognize ʻo credit mai ʻi heʻene degree, pe ko ʻene fakaʻilonga ʻi he University Fakafonua. Pea kau mo e tokoni, ʻio, Fakafofonga, ʻoku ʻai ke fai ngāue ʻa e Potungāue, pea ʻoku fakahū mai Kapineti ʻa ʻene fokotuʻu ko eni ke ʻoatu ko e research grant, ke tokoni ko ē ke fakahoko fatongia ko eni ʻa e kapu. Pea tefito ki he ngaahi ʻēlia ʻe tokoni ki he laka fakalaka ko ē ʻa Tonga ni. Hangē pē ko ē naʻa ku fakahoko atu ʻi he tānaki tuʻunga ko ena ʻa e kapu. ʻOku ou tui ko e ngaahi fehuʻi pē naʻe tuʻu mai ki he motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke u maʻu ki he ngaahi fehuʻi kehe. ʻEiki Minisitā Ngāue Lalahi, ngaahi fehuʻi pē kau mo e tanu hala. Mālō e Palēmia. Mālō Sea, tapu mo e Feituʻuna, tapu pea mo e kau mēmipa Fale Alea. Sea, ʻoku ʻi ai e foʻi fehuʻi ʻe ua ki he motuʻa ni. ʻUluaki ko e project ʻa e World Bank, hala ko ē ki ko e hala loto mei ʻUmutangata ki Niumate. Sea, ʻoku ou moʻoni pē ke fakafofonga ko e project ko eni naʻe saini ia ʻi he taʻu kuo ʻosi, Ka naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa fakatekinikale naʻe fiemaʻu ia ke toki fakakakato, ke kamata e project ko ia he taʻu ni. Naʻe mahino ʻaupito pē foki ʻa e uesia ʻa e lockdown ni ʻa e kamata e project ko eni. Pea ko e konga lahi ʻo e ngaahi kautaha ko ia pea mo e kau consultant ʻoku nau tokangaʻi e project ʻi Sea te nau aʻu nautolu mei muli. Ko e ʻamanaki ke kamata ia he konga kimui e māhina ni pe ko e māhina ka tuʻu. Ko e konga hono ua Sea ko e ʻū hala lalahi tautefito he tafaʻaki ko eni ko ē ki Hihifo. Sea ʻoku fiefia ʻaupito e motuʻa ni ke fakahoko kuo ʻosi tau e alea pea mo Mani Mataele ki he fuʻu maka ʻi Foʻui. Mahalo naʻe ʻi ai pē fuʻu maka motuʻa ai ʻo e nōpele ʻo Foʻui, pea ʻoku fakalelei ia ʻe Mani Mataele pea mo e Potungāue. ʻOku kiʻi faingataʻa foki e tanu ki Hihifo koeʻuhi ko e fuʻu maka ko e maka ʻe fetuku kotoa mai pē ia mei Hahake. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kole ki he ngaahi hala ko eni ʻi Hihifo ke mahalo pē ko e māhina ka tuʻu, konga kimui e māhina ni ʻe operate e fuʻu maka ko eni pe lava ngāueʻaki. Ko e meʻa hono ua ko e ngaahi hala, mahalo kuo kamata e ngāue ʻa e Potungāue ia ki he meʻa naʻe lave ki ai e motuʻa ni Sea. Naʻe ngaahi lipooti ʻa e World Bank pea mo e Asian Development Bank fekauʻaki pea mo e hala puleʻanga ʻi Tonga ni. Pea ko e finding mahuʻinga ʻaupito naʻe maʻu mei ai, ʻoku ʻi ai e backlog, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi hala ʻoku totonu ke reseal Sea, pe ko hono toe fanaʻi valitā, feʻunga ia pea mo e kilomita ʻe 40 ki he 50 ʻi he taʻu ʻe valu ka hoko mai. Kilomita ʻe 40 ki he 50 ʻi he taʻu ʻe valu ka hoko mai. Sea ko e uesia lahi ʻo e taʻefai he puleʻanga ʻa e ngaahi ngāue ko eni, he koeʻuhi ʻe lahi ai ʻa e monomono. Pea ko eni ʻoku tau sio pē ki ai ʻo mātā he ʻuha lahi ko eni, ʻa e fiemaʻu ko ē ke fai ʻa e monomono he hala puleʻanga. ʻOsi kamata mai ngāue ko eni ʻi Hihifo Sea, pea ʻoku ʻiloʻi pē ʻoku meaʻi pē fakafofonga. ʻOku lolotonga lele mei Niumate, ʻa ia ko ʻene hangatonu mai ʻene tau ki ʻAtele. ʻOku lolotonga ʻi Liahona e reseal ko eni. ʻE toe kolosi ia mei Sipailā ko eni ko ē ʻi Pea ʻo ʻalu ʻo tau ki he hala liku. Pea fou ia mei he hala liku ʻalu ʻo tau ki ʻUmutangata. Ko e konga ko ē mei ʻUmutangata ki Kalaʻau, ʻosi fai mo ia ia Sea. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue lalahi ʻoku fai ʻi he konga ko eni ko Hihifo. ʻAnehu Sea naʻe lele atu ʻa e motuʻa ni pea mo e hoa ʻo e fakafofonga mei Tongatapu 6. Pea na ma lele ai ʻo sio he ngaahi hala ʻi Hihifo, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa e hala ko eni pē mei Hala Vaea, ʻa ia ko e hala ia mei Niumate ki Houma, ʻo hifo ai pē ki tahi. ʻOku ʻi ai mo e foʻi hala mei Houma haʻu ia ʻo ʻasi mai ʻi Liahona, kau mo e foʻi hala ko ē ʻa e sio fai ki ai ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai mo e foʻi hala mei Liahona haʻu ia ʻo tau mai ki Siaʻatoutai. Pea ʻoku ʻi ai mo e foʻi hala mei Tekiu ʻalu ia ʻo tau ki he kolo ko eni fakafofonga Sea. Ko e ngaahi hala kātoa ko ia Sea ʻoku teuteuʻi ia, kau ia he polokalama ko eni ko ē hoko ʻa e Potungāue. ʻI he ʻamanaki ko eni ko ē ke fakahoko ʻi he taʻu ni pē kimuʻa ʻetau fakapaʻanga. ʻOsi fakatau he Potungāue Sea ʻa e koniteina valitā ʻe 50. Pea ʻosi ʻi ai e koniteina ʻe 12 ʻoku ʻosi tō mai ki Tonga ni, pea ʻoku ʻamanaki ia ke hokohoko atu e polokalama ko eni ko ē Sea ko e toe valitā hifo ko ē ʻi ʻolunga. Kapau ʻe lava e polokalama ko ia Sea he taʻu ʻe valu ko eni ka hoko mai, ʻoku ʻi ai ko e kilomita ʻe 300 tupu. Ka tau fakaʻuta ange ai, ke lava ke tau fakasiʻisiʻi ʻa e monomono e hala he fonua. Ka toe lava ke te hanga maluʻi ai ʻa e paʻanga lahi, he ʻikai ke tau toe ō langa ha hala foʻou, he tau ō mai pē ʻo tauhi ʻa e ngaahi hala ko ia. Sea pea ʻoku ou fakamālō atu ai ki he fakafofonga ko e fehuʻi ko eni. Pau e kiʻi meʻa fakaʻosi pē ko e konga ko ia e hala ʻi Hihifo pea mei ʻUtulau ki Fuaʻamotu. ʻOku lolotonga piti e hala ko ia, ʻa ia ʻoku tāpuni mo ia he fakaʻosinga ʻo e māhina ni, ʻoku fakapaʻanga ia ʻi he World Bank. Mālō Sea. ʻEiki Nōpele Haʻapai. Mālō Sea, taumuʻa mo e ʻEiki. ʻIkai ke fehuʻi ia, ko e poupou atu pē ki he meʻa ko eni, mahuʻinga ko eni pē ka ko e fehuʻi ko eni naʻa tau tali mai Minisitā. Mo e fakamālō ki he kilomita ʻe 8 ko eni, ʻe 40 he taʻu ʻe valu ko eni. Ko e pē ki he Minisitā ke nau toe fakatokangaʻi pē, ke ʻuluaki kamata mei he feituʻu ʻoku nofo ai e kakai, kae toki hoko atu ki he feituʻu ko ē Sāpā. Mālō. Sea. Sea. Tapu pē Feituʻuna, Sea, ki he fakahā. ʻOku fehuʻi pē ki he Minisitā pe ʻe tuʻu ʻa Haʻapai he taʻu hono fiha. ʻA ia ko e valu foki ʻoku toe. Ka ʻoku ou kole pē ki he Minisitā, fakamolemole muʻa ke fakaafeʻi Haʻapai ke mai kiʻi velevele ʻo he ʻū hala, hangē ko e faingamālie ko eni, ke ne tali mai pe te ne tali e kole ko ia. ʻOku fehuʻi hono ua pē ia, pe ʻoku fē ʻa e fehuʻi ʻoku tengetange pē ki he Palēmia kimuʻa. Ka te u fehuʻi ʻaki e Palēmia ko eni. Palēmia, ʻe fēfē siʻi uafu ʻUiha kuo ʻosi hono tangipū? ʻOku ʻi ai pē hano faingamālie, ʻikai? Mālō. Sea, ʻe fakahā atu pē mo e fehuʻi ke tali fakataha pē he. Meʻa mai ko e Haʻapai. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea, tapu mo e Fale ʻEiki. ʻEiki Sea, ʻoku ou fokotuʻu ʻo fanongo ki he meʻa ʻa e Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, pea mo hono fakahingoa e ngaahi hala ʻi Tonga ʻEiki. Pea ʻoku kau ai mo e koniteina Valita. Ko e taha ua ko eni ʻe Minisitā ko e ʻoku kau ʻa Haʻapai ha foʻi tangikē foʻi Valita ʻe ua koniteina, ko e fehuʻi hono hoko, ko e poupou atu kia Sea ki he meʻa ʻa e Minisitā, he ʻoku ou tui ʻoku lolotonga lele pē ʻa e tanu ʻi Haʻapai ka ko e tali pē ki he Valita. Mālō Sea. Meʻa mai Minisitā. Mālō Sea, tapu mo e Feituʻuna, tapu mo e kau mēmipa Fale Alea ʻo Tonga. ʻE Sea, ko e tanu hala ko eni pea mo e toe Valita ko eni ʻoku tofuhia ai ʻa Tonga ni he polokalama. ʻA ia ʻoku kau ai pē ʻa Vavaʻu, Haʻapai pea mo ʻEua pea mo Tongatapu. ʻOku ou kole pē ki he ongo fakafofonga ʻo ia ʻoku kau ʻa Haʻapai ai. Ko e, mahalo ko e polokalama ko ē ki Haʻapai, ko e foʻi hala lahi pē, lele pē ʻi Hihifo, ʻo tau ki Faleloa, ʻa ia ʻoku tau ki Sandy Beach ia. Ko e taimi, ʻoku teʻeki ai ke fuʻu fakapapauʻi Sea. Mālō. Tongatapu 7, 6. Kiʻi tali pē uafu Sea. Meʻa mai Palēmia. Mālō Sea. ʻE lava muʻa ko e sila ko ʻoku loto pē au ke ʻai uafu ko eni ʻo ʻUiha. ʻA ko eni ʻoku ʻai ke faʻa. Ko e moʻoni ʻoku totonu ke ʻai fanga kiʻi uafu kātoa ko eni ʻo Haʻapai. ʻA totonu ke tau fengāueʻaki ʻa ko e project, ʻe taʻu ki he taʻu. Kau pē he meʻa mahuʻinga ʻoku ʻohake maʻu pē. Talanoa hala ʻa e ʻū feituʻu ʻa e ko ʻoku ʻi ai hala kae talanoa uafu. ʻA e fanga kiʻi motu ia. ʻOku ou poupou au ki ai, ʻe pē tau faʻa, ʻoku ou talanoa mo e Minisitā Paʻanga, kae ʻumaʻā e Minisitā MOI, ke fakapapauʻi ʻoku faʻa ngāue ki he uafu ko eni ʻi Haʻapai. Mālō Sea. Tongatapu 6. Mālō Sea. Kimuʻa pē kiʻi fehuʻi pē taha pē, ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he Minisitā, ko e MOI, koeʻuhi ko e angalelei ke fakakau atu e ngaahi hala ʻo Tongatapu 6, ʻoku fuʻu faingatāmaki ʻaupito koeʻuhi ko e fefonongaʻaki ki he ako ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e kiʻi fehuʻi pē ia ki he Minisitā ʻa e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, koeʻuhi ko e tokanga pē ʻa e finematuʻa ni ki he ngaahi fāmili ʻoku nau maʻu moʻui ʻi he tokoni ki he folau ki he toli ʻi muli. ʻI he toli pea ʻoku ou fehuʻi pē ʻaku ia, fekauʻaki pē pea mo e palopalema ʻoku hoko he ngaahi fāmili, ʻi he polokalama ko eni, pe ko e moʻoni pē ʻoku kau atu ʻa e ngaahi hoa ʻi hono fakakaukauʻi ke ʻave fakataha kinautolu koeʻuhi ko e taha pē ʻo e kiʻi konga ʻo e solova e palopalema ko eni ʻi he mahuʻinga kiate au ʻa e ngaahi fāmili mo ʻenau nofo fāmili. Ko ia pē, mālō. ʻEiki Minisitā Fakalotofonua. Fakamālō atu, ʻEiki Sea. ʻOku ou fakamālō atu ki he fakafofonga Tongatapu 6. Mo e fehuʻi fekauʻaki pea mo e toli foʻiʻakau. Pea mo e ngaahi ʻamanaki ʻa e fonua ni ki he kakai ke nau folau ʻo fai ngāue. Pea hā mai ai e meʻa ko eni, ʻEiki Sea, ʻa e ʻikai aʻu ʻa e ngaahi folau ʻe niʻihi. Ka nau fononga ai pē kinautolu ʻo hola mei he toli, kae pehē ki he ngaahi fāmili ʻe niʻihi ʻoku nau motuhia ʻenau ʻamanaki, ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga ko eni fakasōsiale. ʻEiki Sea, kae ʻumaʻā Tongatapu 6, ʻoku ʻi ai e tēpile ʻo e siasi ʻi hoʻomau ʻōfisi. Pea ko e tēpile ko ia ʻoku fai kinautolu hono tokonia ʻa e kakai ko eni ʻoku nau folau ki he toli. Foaki kinautolu ʻa e laumālie kae ʻumaʻā e Tohi Tapu pea mo e himi, ke mou ako, ke mou manatuʻi ʻa e tōkonga ʻoku mou fononga ai. Ko e fehuʻi ia, pe ko e hā e ngaahi ngāue, ko e ngaahi ngāue ʻoku fai ki ai. Ka naʻe ʻi ai ʻa e lipooti ia naʻe ʻomai ʻaneuhu. ʻEiki Sea kae ʻumaʻā Tongatapu 6. Ko e lipooti ʻoku ne fakahā mai ai, tokolahi ʻaupito e kakai ʻoku nau toki folau atu, naʻe toki fakaʻatā ni atu. Nau hanga maumauʻi ʻa e feitokaiʻaki ko ia ʻa e Potungāue, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi feituʻu ʻoku fai ki ai ʻa e ʻamanaki ke nau ō toli ki ai. Tokolahi taha eni ko ʻenau toki folau. Pea naʻe hā mai ʻi he fakamatala ʻa e tokotaha ko eni, ʻe nau femahinoʻaki heni, ke folau māhina ʻe ono pea foki mai. Pea naʻe fakapapau honau ʻapi takitaha, ko e tokotaha ko eni falalaʻanga. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu atu ai ki malaʻe vakapuna, naʻe hangatonu atu ai pē ʻo heka heʻene meʻalele, ʻo fononga ai ki he feituʻu kehe, kae tuku ʻa e ngāue naʻe fai ki ai e ʻamanaki. ʻEiki Sea, naʻe fakaʻatā foki eni ʻe ʻAositelēlia mo Nuʻusila ke fakangaloku atu ko hono ʻuhinga ko e pā ʻa e moʻunga afi kae pehē foki hono fakatapui fakaemāmani lahi ʻa e fononga holo ko e mahaki fakaʻauha naʻe tō. Ka kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni ʻo kamata ai ke toe fakafehuʻia ʻi ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila ʻa e fakakaukau ko eni. ʻI he lolotonga ni, ʻoku taʻofi Haʻamoa ʻa e fononga toli foʻiʻakau. Pea naʻe toe fakaʻilo eni he puleʻanga ʻa e CEO ko ia ʻenau Potungāue Fakalotofonua, ʻi hono fakaʻatā e ngaahi kulupu ke nau folau ʻo fai e toli, ko e kole. Pea ʻi heʻene pehē ʻEiki Sea ʻoku toe fakalahi mai, ngalingali toe fakalahi mai hotau ʻinasi. Ka ko e ngāue ko eni ʻoku fai e fehuʻi ko ē ki ai ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 6, fai lahi ki ai e ngaahi ngāue ko eni pea mo e femahinoʻaki mo ʻAositelēlia mo Nuʻusila, naʻe ko e taha e ngaahi tuʻunga ʻoku fai ki ai ʻa e vakai ko hono fakaleleiʻi ʻa e fale ko ia ke fai ai e teuteu. Ko e tuʻu foki e taimi ni ko e fale ʻoku mau ʻi ai, ko e fakalahiʻanga pē ʻo e pākingi. Ko e tauʻanga meʻalele, pea tauʻi ki ai pea mo e tēniti, pea nofo mai ki ai e kakai, pea fai ki ai ʻa e ngaahi ngāue pea mo hono ngaahi talanoaʻi. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ki he kahaʻu, kapau ʻe kei loto lelei pē ʻAositelēlia mo Nuʻusila ke fakaleleiʻi e tafaʻaki ko eni, ʻi ha fale taau mo feʻunga ke hoko atu ai hono teuteuʻi kinautolu. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻe Tongatapu 6, lahi ʻaupito ʻa e kakai ʻoku nau fiemaʻu ke nau ō ʻi he toli foʻiʻakau ʻi he taimi ni. Pea ʻoku fai e fefalalaʻaki ai, ka ʻoku fai e ngaahi maumau ko eni, pea ʻi heʻene pehē ko e tuʻunga pē ia ʻoku fai ai e ngaahi ngāue. Pea lahi ʻaupito mo e ngaahi pekia kuo hoko mai, ko e ongo pekia ʻe ua, ngalingali ʻe toe fakafoki mai mo kinaua, pea mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAositelēlia. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, fai foki e loto ʻo e Sea ke u fakahoko ki he Kapineti totonu ke tuʻu hifo e fika. Ko hono ʻuhinga, ko e maumau e ngaahi ua aleapau ko eni. Ko hono fakalahi pē, ko hono teuteu ʻa e kakai ke toe lelei ai honau laumālie, ʻenau fononga ʻi he feituʻu ʻoku fai ki ai e talaʻofa, pea nau toe fononga mai ki ai ʻo ʻave ki ai ʻa e paʻanga hū mai ke tokoniʻi honau ngaahi ʻapi. Mahalo pē ʻoku ou tali atu e fehuʻi ʻe Tongatapu 6, mālō Sea. Mālō Sea, ko e lea pē ko e fakafetaʻi e ngāue, mālō Minisitā e ngāue ko e mahino ʻaupito ʻaupito e faingataʻa ʻoku mou fekuki mo ia, pea mahuʻinga pē ke fanongo mai mei he kakai ki he faingataʻa ko ia. Ka kuo tali e fehuʻi, tali lelei, mālō ʻaupito, mau fanongo atu. Tongatapu 2. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea, pea tapu mo e houʻeiki ʻo e Fale Alea. Ko ʻeku fehuʻi pē au ʻEiki Sea, te u fehuʻi pē ki he ʻEiki Palēmia, pea ke kātaki pē ʻEiki Palēmia faʻa fehuʻi ka ʻoku foʻou foki e ʻunivēsiti, ka ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e fie ʻilo. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi vaʻa ʻi he vaʻa niʻihi ko eni ʻoku hiki ki he ʻunivēsiti, ʻa e fakatātā pē ʻa Fokololo pea mo e ʻapiako ʻAulipahi. Ko e hū ia ki ai naʻe ʻikai ke fiemaʻu ha tuʻunga fakaako ʻoku māʻolunga. Ko e faʻahinga pē naʻe ngata he Form 5, Form 4, ʻo aʻu ki he Form 3 naʻe tali pē ke hū ki he ngaahi polokalama ako. Makatuʻunga pē ʻi heʻenau ngaahi taukei fakangāue pea mo e ngaahi taʻu lahi naʻa nau ngāue he ngaahi malaʻe ko ia. Ko e fehuʻi pē ki he ʻEiki Palēmia, taimi ko eni ʻoku hiki ai e ngaahi vaʻa ko ia ki he ʻunivēsiti, ʻe kei fakangofua pē niʻihi ko eni ke nau ō ʻo ako ai, ʻe ʻi ai ha faʻahinga liliu ia ki he, mahino foki ko e tuʻunga ʻunivēsiti ia ʻoku kiʻi māʻolunga hake ʻi he tuʻu fakamāmani lahi, pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e fie ʻilo pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he niʻihi ko eni naʻa nau angamaheni ʻi he hū ki he ngaahi ʻapiako ko ia. Fehuʻi pē hono hoko, ʻEiki Sea, ko e fehuʻi ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngoueʻanga Lalahi. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻusi ai ha hala puleʻanga, pe ko e tuʻusi ko e keli vai, pe ko e telefoni, pe ko e hā faʻahinga ʻuhinga ʻoku tuʻusi ai. Ko hai ʻoku hoʻona e fatongia ke fakapapauʻi ʻoku ʻosi pea toe fakafoki e hala ki hono tuʻunga totonu ko ē naʻe ʻi ai? He koeʻuhi ʻoku palopalema ʻaupito he taimi ni he ngaahi tuʻusi hala ko ē ki he ʻai vai. ʻOsi pē ia pea liʻaki ai, kae toka kovi, kae luo e hala ia, ʻo ʻikai ngata pē he matamata kovi mo e kovi mo e ʻai hala, ka ʻoku toe palopalema foki ia ki he ngaahi meʻalele ko ē fefonongaʻaki holo e ngaahi hala puleʻanga ko ia. Ko ia pē Sea, mālō. ʻEiki Minisitā Ako. Ako. Mālō Sea. ʻI he fekau mo e ʻunivēsiti Sea, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi faculty, ko e ngaahi vaʻa lalahi. Ka ʻi lalo leva ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapiako, pe ko e school. ʻA ia hangē ko e kolosi fakaako, mafuli leva ai, ʻa ui ko e School of Education. ʻA ia, kātoa e ngaahi sino ko eni Sea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi sino ʻoku nau hanga ʻo levaʻi ʻa e ngaahi tau pehē ko e hā e criteria pe ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke te aʻusia pea te toki lava hū ki he ako ko ia. ʻA ia pea hangē ko e meʻa ki Fokololo. Kapau ko e meʻa pē ia he taimi ni, ko e meʻa pē ia ʻanautolu ke kei hoko atu pē ia. He ʻikai ke pehē ia ke lava he Form 7, hangē ko e fiemaʻu ko ē ki he bachelor ko ē he tau pehē he agriculture, pe ko e bachelor he computer science, ē. Ko e meʻa ia ʻa e school ko ia, ke ne hanga ʻo tala mai, ko e hā ʻa e ngaahi fiemaʻu, ka ke toki hū atu ki ai. Kapau tali ʻe he taimi ni ʻa e meʻa ko ē ki he Form 4 ke nau ako ʻuhila, pe ako engineer, ko e meʻa pē ia ʻa e TMPI, pe Fokololo, ke nau hanga ʻo ʻomai, hangē ko e lau ʻanenai ʻe Sea. ʻA ia ko e fakaʻamu ia, ʻe Sea, ke takitaha ʻoange pē hangē faingamālie, fakatatau ki heʻene ngaahi fakamoʻoni ako pe ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻoatu ʻi he fokotuʻutuʻu ko eni ʻunivēsiti. Ka ʻoku ou fiefia pē hono ʻomai ko eni ʻe he fakafofonga ko eni ngaahi fehuʻi pehē ni ke fakamaʻalaʻala atu e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou kole ange pē ko e tokoni ʻa Tongatapu 5 ki he ʻunivēsiti ʻa e KAP. Faingamālie ʻaupito pē ke tokoni mai mo e Tongatapu 2, ko e ngaahi māhina ʻaupito ʻene ngaahi taukei, talitali fiefia fau. Ke na toe kau ange pē pea mo Tongatapu kātoa ko eni, ngaahi Tongatapu ko eni. Tuʻu mai heni, ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue fakataha ke teki ʻa e meʻa ko eni, he ko nautolu, ke nau tokonia siʻi fānau, ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku ʻikai ke lava ki muli pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi faingamālie pehē. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā Tanu Hala. Mālō Sea, tapu mo e feituʻu na, tapu mo e kau mēmipa Fale Alea. Sea, fakamālō heni ki he fehuʻi mahuʻinga ko eni mei Tongatapu 2. Sea, ko ha keli, pe ko ha ngāue ʻoku fai ki he hala puleʻanga, ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo e Minisitā Fonua pea mo e Kelekele. Ka kehe ko e fehuʻi foki ia ko hai ʻoku ne fakafoki ʻa e tuʻunga ʻo e hala ʻi he taimi fai ai ʻa e keli ko eni. Ko e Potungāue Sea. Tuku pē ka u kiʻi lave hano hisitōlia nounou. Ko ha taha ʻoku fiemaʻu ke ne keli ʻa e hala puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa pē ia ʻa e puleʻanga ko e foʻi hala, ʻa e Potungāue Sea, ko e foʻi hala puleʻanga. ʻE ʻoange ʻa ʻene tohi kole, ke ne keli, koeʻuhi ko e taki ha ʻuhila pe ko ha vai. ʻI he ʻoange ko ē mafai ko ia pea te ne totongi ai ʻa e kiʻi sēniti, ke fai ʻaki e foʻi ngāue, ko e paʻanga lahi eni. Ka ʻoku depend pē pe ʻoku fakakaungatonu pē ʻa e totongi ko eni ki he lahi ʻo e ngāue ko ē ke fai. Sea, ka ʻoku lahi pē foki pea mo e ngaahi ngāue ʻoku fai he tuʻuapō. Toki fakatokangaʻi hake pē he pongipongi, pea ʻoku lava pē ia ʻo fakahoko ki he feituʻu totonu, tonu ke ʻave ki ai. Ka ko ia ko e fehuʻi, ko e potungāue ʻoku hilifaki ki ai e makatukutuku ʻo e ngāue, ki he fakafoki ko eni e tuʻunga e hala, ʻi he ʻosi ha keli, ʻi ha ngāue ke fai. Mālō Sea. Sea, pē ko e kiʻi fakaʻosi pē ki he meʻa naʻe ngalo ʻe tali ko eni pē naʻe ko ē Tongatapu 2. Ko e hangē ko e ʻapi neesi Sea. Ko e anga maheni foki ʻoku fili mai he Potungāue Moʻui, ko ʻenau toko fiha ʻenau kau neesi, pea nau kau hangē ha nurse trainee ia. Mahino leva ʻe take leva ia he ʻUnivēsiti Fakafonua, pea totongi mai ia he Potungāue Moʻui, ʻe ngaahi ʻenau fee ke nau mai ʻo ako. Pea pau leva ʻo toe leva ha place, hangē ko ʻetau sio ko eni tokolahi pē maʻu neesi. Meʻa ia ʻa e ʻunivēsiti ke ne nau toe toki fakaava atu, ke toe hū mai ha kau student ko e kau ako, ke nau ako ia. Meʻa tatau pē mo e kolisi faiako. ʻOku mau fai atu he Potungāue Ako ia, ko e fānoa ena mautolu ko e kau faiako student. Pea ʻo pau leva ʻoku toe fie hū mai ha taha ia, ʻe lava leva ia hono fokotuʻu pē ni ke toe ʻalu ʻo toko 100 pe toko 7. Pau kuo ʻosi ia ko ia pea fie ʻalu ʻo ngāue ki muli, meʻa tatau ia ʻana. Pe ko ʻene toe ʻalu ʻana faiako he ako ʻa e siasi, pe ko ʻene toe kole mai pē ki he Potungāue, he ko e taimi lahi ia ʻoku toe tokolahi ange ia ʻi he foʻi sino ko e foʻi tokolahi ko ē naʻe kamata ʻaki Sea. Ka ko e fengāueʻaki ia ko ē ki he liliu leva eni he pau ke totongi he Potungāue Ako ia ki he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa e fee ko ē ʻo ʻenau fānau ʻoku nau hanga ʻo ʻai tau pē ko e kau faiako akoako ia. ʻA ia ko e kiʻi meʻa pē ke fakamatala Sea, mālō. Hoi, ke tau ʻosi fakalaka tautolu ʻi he taimi mālōlō, ʻo ka ke tau hoko atu ai pē koeʻuhi ko ʻetau ʻosi pē eni he 4. ʻA ia ko e fehuʻi hoko atu, ʻoku ou kole ki he Nōpele ʻEua ke ʻomai ʻene fehuʻi, pea tau hoko atu leva ki he fakafofonga Tongatapu 7, pea hoko mai kia Tongatapu 5, pea fakaʻosi leva kia Tongatapu 4, pea toki fakaʻosi kia Haʻapai 13. Mou meʻa tātā mai pē houʻeiki pea tuku faingamālie ki he puleʻanga ke nau tali mai. Tapu pea mo e Feituʻuna Sea. Ko e kiʻi fehuʻi pē ia ʻEiki Puleʻanga, ʻo fekauʻaki pea mo e anga ko eni e fehikitaki ko ē ʻa e kakai ko eni ʻa e faingatāmaki ko ē ʻi he tsunami. ʻA eni ʻoku kau ai e hiki māmango ki ʻEua. ʻOku fehikitaki ia ʻe Sea. Ko e ʻuhinga pē hono fakafehuʻi, ki he tuʻunga ko ē he taimi ni, pe ʻoku anga fēfē ʻa e tokoni ko ē ʻa e puleʻanga kia nautolu ʻi he langa. Pe ʻoku ʻi ai ha paʻanga ke tokoni kia nautolu, pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē, he ko e meʻa ko eni ʻEiki Sea ʻoku mahino pē ko e kavenga lahi. Ka ko e ʻuhi tonu ke fakamahinoʻi he puleʻanga ki he kakai ko eni, ko e hiki ʻaupito foki. Ka ko e hiki ko ē mei Mango ki ʻEua. Ko e hiki mai ko ia pe ʻoku nau vahevahe mo e kakai pe ʻoku tokoniʻi he puleʻanga ʻa e polokalama langa ko eni. Tatau pē hangē ko e hiki ko ē ʻa Kanokupolu, mahalo ki Matatoa, hangē ko e hiki mai ʻa ʻAtatā ki ʻAna ki vahe hifo pē. Ko e fehuʻi pē ia, pe ko e hā e polokalama tokoni ko ē ʻoku toe ko ē ke fai. He ko e ʻuhinga mahuʻinga fehuʻi ʻaku ia ko e hiki ko ʻEua. Ko e hiki mai ko ē ki Mango. ʻOku kapau ʻe ʻikai ke fuʻu tokoni lelei he puleʻanga e langa ko eni kae tuku ki he kakai ko ē naʻa nau uesia ʻEiki Sea. Ko e toe ʻi ai e palopalema lahi, ka ko e ʻuhi pe ko e hā e fengāueʻaki ʻoku fai. Ko e ʻuhinga pē ia e fehuʻi, he ʻoku ʻi ai hoʻomou polokalama tokoni, polokalama langa, lolotonga fakalele. Ka ko e ʻuhi ʻoku makatuʻunga pē fehuʻi ia ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fehikitaki ko ia. Ko e ʻuhinga pē fakamalama mai puleʻanga pe ko e hā e anga tūkunga tokoni ʻEiki Sea. Ko e fehuʻi pē ia. Mālō. ʻAlo Sea, pē ke tali atu e fehuʻi ʻa Nōpele. ʻA ia ko e tuʻu eni he taimi ni, hangē pē ʻoku fakahoko atu, ʻosi ko e afā, ʻa e tsunami, naʻe fai leva e savea, naʻe ʻi ai ngaahi ʻapi ʻoku fiemaʻu ke langa foʻou, pea naʻe ngaahi ʻapi ʻe lava pē ʻo tokoniʻi ke fakalelei. ʻA ia ko e kātoa ʻū ʻapi ko ē naʻe fiemaʻu fakalelei, ʻosi totongi kotoa e sēniti ia ki ai. Pea ko e ʻapi leva ko eni ʻoku mei 300, ʻoku ʻamanaki ko ē ʻoku lolotonga fai e langa. Kātaki pē muʻa, ʻio, Palēmia. Ko e ʻuhinga pē naʻa ku ʻuhinga au ki he fehikitaki. Mahino ʻenau polokalama ʻanautolu ko eni ko ē ki he ʻū langa ko ē ʻoku nau lele ko ē ʻo meʻa mai ki ai. ʻUhinga ki he polokalama fehikitaki ʻoku hiki mai Mango ki ʻEua, hiki mai ʻAtatā ki ʻAsilamea. Ke u hiki ko ia pe ko e hā e tokoni ko ē ʻoku ala fai ki ai. He ʻoku faingataʻaʻia e kakai ia ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē hono fehuʻi pe ko e hā ʻenau polokalama ʻoku fengāueʻaki, pe ʻoku ngaahi fehikitaki ko ia, Sea. Ka ʻoku mahino pē kiate au ʻEiki Palēmia mo e polokalama ʻoku tokoni ko ē ki he langa ko eni ko, ka ʻoku ou fehuʻi pē au ia ki he ʻū fehikitaki ko ē naʻe hanga ko ē. Manatuʻi ko e tuʻutuʻuni naʻe tuʻutuʻuni ke nau hiki. Ka ko e lave au pe ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga, pe ko hai naʻe fai tuʻutuʻuni. Ka ko e tokoni ko ē ʻoku fai ki ai e fehuʻi, Sea. ʻAlo, Sea. ʻA ia, siʻi fakamahino pē foki ia heni. ʻA e ngaahi feituʻu ko ē naʻa nau ʻi ai, tokoni ʻa e puleʻanga, naʻe fai he nimo, pea naʻe aʻu ki he taimi naʻe fakahoko atu ai, ko e ngata e tokoni. Hangē ko e fakameʻatokoni, ko e vala meʻa pē. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ngaahi feituʻu mo e ngaahi kolo kehekehe, naʻa nau hokohoko atu ʻenau tokoni ʻenau nofo. Meʻa ko eni ki he moʻuiʻanga, ʻoku ou tui ʻoku kau ia he meʻa mahuʻinga. Ko e meʻa pē naʻe hangē ko nautolu ko eni ʻEua. Fakamālō lahi atu ki he hotau kāinga ʻEua. Nau tō e ngoue mo e vala meʻa pehē, ko e ʻuhinga ko e talitali ʻaki ʻa e hotau kāinga ko eni mei Mango. Ko e meʻa naʻe fai puleʻanga pē ia ki he tafaʻaki moʻuiʻanga, ke nau lava ʻoua ʻe fakafalala pē ki he puleʻanga. Ko e ʻave ʻenau fanga kiʻi vaka toutai, ke kei hoko atu pē ʻa e toutai, ko e maʻuʻanga moʻui foki ia ʻo e kāinga ni, ke hokohoko atu ai pē ʻenau toutai, mo e hangē ko e lau, mo e ngoue ko ē naʻe tō mai he hotau kāinga ʻi ʻEua. Ko e fanga kiʻi ngāue pehē, Nōpele, ʻoku tau feinga ke nau lava tuʻu pē ia nautolu, hotau ngaahi kāinga ko eni, ko e hā ha meʻa ʻe ala lava tokoni ki ai, kae ʻoua te nau toe fakafalala ʻi ha taha. Mālō, Sea. Sea, ke kiʻi tokoni atu ai pē ki he meʻa ʻe fehuʻi ai ʻa e ʻEiki Nōpele, tuku kehe mei he ngaahi tokoni naʻa ne ʻeke. Ko e meʻa naʻa ne meʻa ʻaki naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni ke nau hiki. ʻIkai. ʻE ʻikai ke maʻu ha tuʻutuʻuni meia Maʻutopia ke hiki ha taha mei ha feituʻu ki ha feituʻu. Ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻi he laumālie ʻo e kakai naʻe hoko ki ai e fakatamaki. Tokoni pē, Sea. Ko e meʻa ko ē ki he fakanofonofo, ko e toe kakato e puleʻanga, mo e anga e vakai ʻa e Potungāue ʻa e motuʻa ni, mo e ngaahi ʻū sio fakatekinikale, kae toe fakamahino ai ʻa e malu ʻo e feituʻu pe kei nofoʻi, pe te nau nofo ai pē he feituʻu foʻou. ʻI he tuʻutuʻuni ʻa Maʻutopia, ka kuo pau ke fai e faleʻi ʻi he puleʻanga. Mālō, Sea. Sea, ʻoku ou fakamālō ki he puleʻanga he tali mai, he tali mahino ʻaupito. ʻA ia ko eni tuʻu ko ē taimi ni, ke hoko atu pē ʻa e kakai ko ia. Hangē kiate au ko e tali ko ē naʻe ʻomai ʻe he puleʻanga ko e tali tokoni mamaha ia ʻa e puleʻanga, Sea. Mālō. Tāpuaki nima. Ke kiʻi tokoni pē mo ke, pē ko ena meʻa mai ki ai. ʻE mai, Minisitā. ʻOku ʻi ai e ʻaʻahi atu ʻa e kau faingataʻaʻia mo e kau tukuhāusia ki he ngaahi vāhenga ko eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻi he vāhenga Tongatapu. Pea hangē ko e fehuʻi ko eni ko e hā e ngaahi ngāue ʻe lava ke toe fakapapauʻi mai ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻa e ʻū ʻapi ko eni, ko e kakai ʻoku nau faingataʻaʻia. Pea ʻi heʻene pehē ʻe lava ke toe fai ai ha fetokoniʻaki, toe lelei ange ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai. Tautautefito ko eni kuo kamata e ako, pea kuo mahino mai kuo holo ʻa e ʻuha, pea ʻoku ʻikai fakapapauʻi pe ʻe fēfē ʻa e tōkanga. Tautautefito kinautolu naʻa nau hiki mai mei tahi. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku fiemaʻu ʻi he foʻi polokalama ko eni ʻoku fai ʻa e ʻaʻahi holo ko ē he ngaahi vāhenga, kinautolu tukuhāusia mo faingataʻaʻia, ke hiki honau hingoa heni mo fakapapauʻi ʻenau tuʻunga fakamoʻui, ʻe lava ke fai ha tokoni ʻa kinautolu. Mālō, Sea. ʻOi, ko e toenga e kau kole fehuʻi, Tongatapu 7, 5, 4, pea mo ʻuluaki. Tau kamata pē mei he 1, fakaʻosi ki he 7. Mālō ʻEiki Sea. Ko e kiʻi fehuʻi pē ki he Minisitā ko eni MOI, pea mo e puleʻanga pē. ʻOku ʻi ai ha fokotuʻutuʻu ke mavahe ʻa e vaʻa building control mei he MOI? Ko e ʻuluaki fehuʻi ia Sea, pea ko e fehuʻi hono ua pē, mahalo naʻa lava pē he ʻEiki Palēmia, kau tonu pē ia mo hotau fale ni. Ko hotau Fale Alea foʻou, ʻoku mahino ʻoku tuʻu ʻi fē ia pea ngalingali te tau hiki ki ai ʻafē, fakamolemole. Ko e fehuʻi pē, mālō. ʻE mai Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Mālō Sea, tapu mo e feituʻu, tapu pea mo e kau mēmipa Fale Alea ʻa Tonga. Fehuʻi mahuʻinga eni fakafofonga, ʻoku ou toki fanongo eni he fokotuʻutuʻu ko ia. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e vaʻa totonu pē eni ʻoku totonu ke nofo ʻi he Potungāue, ko e vaʻa tekinikale, ʻoku ʻi ai ʻene kaunga tonu ʻana ki he malu ʻo e langa ʻo e fonua Sea. He ko e mahalo ko e feituʻu pē eni ʻoku ne fai ai e faʻahinga service ko ia, puleʻanga Sea. Mālō. ʻEiki Palēmia. ʻAu Sea, ko e fehuʻi ko eni ʻe langa ko eni Fale Alea, ʻoku ou tui mahalo totonu ke fai atu ki he feituʻu na, ʻe mahalo toki meʻa ange ko e fakafofonga ki he Sea, ki he taimi kehe kae hoko atu pē tali fehuʻi ʻa e puleʻanga. Mālō Sea. Ko e tali ki he fehuʻi ʻa Tongatapu ʻuluaki ki he feituʻu hiki atu ki he Fale Alea, ʻoku ʻi ai ʻa e tofiʻa ʻa e puleʻanga pea mo e houʻeiki maʻu tofiʻa ʻoku lolotonga vakaiʻi. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki ʻe lava fakapapauʻi e ngāue ko eni, ke toki fakapapauʻi atu ʻi he konga kimui ʻo e māhina ni. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e alea ki he feituʻu ʻe hiki ki he Fale Alea ʻoku fai ngāue ki ai. ʻUhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e alea, ʻe toki lava pē ʻo fakapapauʻi atu ʻi haʻane mahino, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe fakakakato ia kimuʻa he fakaʻosinga ʻo e māhina ni. Tongatapu fā. ʻEiki Sea, fakamālō atu faingamālie, ko e kiʻi fehuʻi nounou ʻaupito pē eni ia ki he ʻEiki Minisitā ko ē ʻo e MOI, pe lava toki ʻoatu mai. Ko hai ʻoku ne tokangaʻi he taimi ni ʻa hono kosi ko ia mo hono tokangaʻi e ngaahi kauhala puleʻanga? Tautefito ki he ʻū ʻakau. ʻI he ʻuhinga pē Sea ko e ʻomi e lāunga ko eni ia mei he kāinga ʻi Fangaloto mo e niʻihi pē. Ko e ngaahi hala ko ē ki loto, ʻalu e ʻū kofe mo e ongo kauhala pulo. Pea ʻoku laveangofua leva ia ki hono ʻohofi he niʻihi ʻo puke fakamālohi meʻalele poʻuli, pea kuo ʻosi hoko eni ia. ʻO kinaʻia ai e kau ngāue ʻa e kau polisi kolo, ʻo e kole pē pe ko hai ʻoku responsible ki ai. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā MOI. Mālō Sea, tapu mo e Sea Fale Alea, tapu mo e kau mēmipa ʻo e Fale Alea. Sea, ko ha konga ʻo ha ʻakau ʻoku tuʻu ʻi he konga fakalao ʻo e hala puleʻanga, ko e fatongia ia ʻo e Potungāue. Mau meaʻi tokotaha kotoa pē ko e ʻuha lahi eni naʻe toki ʻosi pea kuo moʻui e ngaahi ʻulu ʻakau ko eni ko ē he veʻehala. Ka ʻoku hangē ko e ngaahi meʻa pehē Sea ʻoku fokotuʻu atu he motuʻa ni ki ha taha pē ʻi Tonga ni ʻoku ne fiemaʻu ke tā e ngaahi ʻulu ʻakau ko eni, pea fakahoko mai ki he Potungāue. Mahino ʻaupito ko e māhina ʻe ono ko eni naʻe toki ʻosi. Ko e ʻuha lahi naʻe tō he fonua ni pea ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku totonu ke fai he Potungāue. Pea ʻoku tali lelei pē Potungāue fakahoko e ngāue ko eni Sea. Toe pē ke fakahoko mai pe ko fē ngaahi feituʻu totonu ke tā e ʻulu ʻakau ko eni. Mālō. Tongatapu 5. Sea, ʻe ko e kōmiti, ʻa ia ko e Houʻeiki Fale Alea, ʻi fehuʻi pē fā Sea fakamolemole. ʻUluaki pē, ko e kole pē ki he Minisitā Lao, naʻa ku lele atu pē kuo monomono ʻa e ʻōfisi ko eni fakamaauʻanga lahi. Leva ai he kiʻi hoko meʻa pē ia ki he, ʻa ko eni ki he fili. Ka ʻoku ou sio ko ē ki he tutulu pē ki he ngaahi ʻato. ʻOku ou sio ʻoku faʻa lele mai ʻoku maʻu he ʻōfisi ko ē kau fakamaau lahi. ʻOku ou kole pē ki he feituʻu na ʻoku vakai ko ē ki he tūkunga, pe ʻoku fai ha ngāue ki ai pea ʻoku ou ʻamanaki ʻoku ou ʻofaʻia nautolu he foʻi ʻuha ko eni. ʻOku ou kole atu pē ki he Minisitā pe ko e hā e tūkunga. Ko e ua pē, kole pē ki he Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, ko e hā e tūkunga ko ē ʻa e ngaahi fale ko eni ke hiki mai ki ai ʻa Kanokupolu. Ko e hā e tūkunga he taimi ni, ʻa ko ē ʻi Matatoa. Ko hono tolu pē ʻana mo fakamālō atu pē ki he Minisitā Ngaahi Meʻa Lalahi, ʻoku ou tui ko hoʻo tangikē, ko e ngaahi talamu lolo, ʻa ko eni paita, ko e pē mo e kiʻi hala ko ē naʻe fakakikolo ʻi homau feituʻu. ʻEnau tānaki paʻanga ko ē ke tanu valitā ko ē honau ngaahi kolo, kau matahau mo e meʻa. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻosi kau pē ʻi loto hoʻo talamu ko ena te ke ʻomai. Ko e fakaʻosi pē ia, Sea, ko e kole pē ia ki he ʻEiki Palēmia mo e ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Ko e ʻuhinga ko e talanoa mo e kāinga, mahino foki ko e langa ko eni ke hiki, fehikitaki ko ʻAtatā pea mo Kanokupolu, ʻoku ʻuhinga pē ki he ngaahi fale ko ē naʻe holo maumau. ʻA ia ʻoku maʻu mei he kāinga, ʻoku ngaahi fale ko ē naʻe tuʻu pē ia ʻi ʻAtatā, ʻoku ʻikai ke kau nautolu ia, ka ʻoku ou kole pē ki he ʻEiki Minisitā Lalahi, Ngāue Lalahi, ke toe kiʻi fai ange pē, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku fai ha fakakaukau, ʻi he ʻi ai ha taha ʻe toe foki atu ki he ngaahi motu. ʻOku ou tui ko e hoko e pā ia ko eni, pea pehē ki he ngaahi kolo, ka ko e ʻeke pē ko e, mo e kole pē ki he tūkunga ko eni, siʻi niʻihi ko eni, ʻoku nau toe kiʻi hohaʻa pē mo nautolu. Mālō ʻaupito. ʻEiki Minisitā. Tapu mo e Sea, houʻeiki e Fale, Sea, ʻoku ou pehē au ʻoku ʻamanaki hao atu, ka ko e ʻe ʻi ai maʻu ko e foʻi taha. ʻEiki Sea, ʻoku moʻoni ʻaupito e fakafofonga Fenima. Ko e tuʻunga ko ē ʻū fale hopo he taimi ni, kovi ʻaupito. Pea ʻoku fai pē hono feingaʻi ke monomono, pea ko e ʻaho Tūsite, naʻe fai ai e fakataha mo e High Commissioner ʻAositelēlia ki ha fale hopo foʻou. Ko e toe pē eni he taimi ni Sea ke fakapapauʻi e kelekele. Ka ʻoku nau fakahoko pē ki he High Commissioner, ʻoku ua e kole, kole taha ki Siaina, kole taha ki ʻAositelēlia. Ko ia pē ʻe vave mai ʻene silini, ko ia te ne langa e fale hopo foʻou. Ka ko e fakaʻamu Sea, kau ai mo e ʻōfisi e Anti-Corruption, pea pehē foki e ʻAteni Seniale. ʻA ia ʻoku moʻoni ʻaupito pē fakafofonga ai, ka ʻoku fai pē feinga ʻEiki Sea ke fakangāue ke lava pē ʻo fakahoko e fatongia ko ē. Naʻe fai e feinga ki he Tungī Kolone, pea fai ʻa e lea mo e kōmiti. Mahino ko e monomono ko ē ʻo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fale ko ia, ʻe ʻi he 3 miliona tupu. Pea naʻe makatuʻunga ai e feinga kia kinautolu ki he kōmiti ko ia ʻoku pule, ka meʻa pea fakatau mai ia he puleʻanga kae fai ʻe mautolu ia hono monomono. Ka naʻe ʻikai ke tali ia he kōmiti, fiemaʻu pē kōmiti ia ke mau monomono, pea mau rent pē. Ka ʻi he tuʻu ko ē ke lele taimi lōloa Sea, heʻikai ke matuʻuaki ʻe he fonua ke kei hokohoko atu. Ko ia ʻoku fai ai e feinga pē ke langa ha fale foʻou, ʻEiki Sea, pea ko e ʻamanaki ia kuo pau pē ke maʻu ha feituʻu ke tuʻu ai ʻa e fale hopo, pea faingamālie foki ke ʻi ai mo e fale ko eni ki he ʻōfisi ʻo e Anti-Corruption. Tuku ai pē pō fē taimi ko ē lava ngāue kuo maau pē. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi. Mālō Sea, tapu mo Feituʻuna, tapu pea mo e kau mēmipa Fale Alea ʻa Tonga. Sea, ko e konga ʻuluaki e fehuʻi ko e langa ko eni ʻo Kanokupolu, ko e Matatoa, ke mai ki ai e kāinga ko eni mei Kanokupolu. Sea, ko e ngāue ko ia ʻoku nau toki fakangofua mai pē ke kamata, pea ʻoku fai fokotuʻutuʻu ke kamata e ngāue ko ia he vave taha. Ko e fale ʻe 54 ʻoku ʻamanaki ke langa ʻi Matatoa. Ko e, pea ko e fekauʻaki pea mo e ngaahi fale naʻe ʻikai ke maumau ʻo holo, ka naʻe maumau siʻisiʻi mo maumau lahi Sea. Naʻe ʻosi fai ʻa e tokoni fakapaʻanga ia ʻa e puleʻanga ki he ngaahi fale ko eni. ʻA ia naʻe kamata pē ia mei he paʻanga 1500 ʻo aʻu ki he paʻanga 12,000. Pea ko e ʻamanaki ia ʻe te nau hanga pē he ngaahi ʻapi ko eni ʻo takitaha monomono hono ngaahi, ʻa e ngaahi maumau naʻe hoko ki he ngaahi fale ko ia. Ko ʻAtatā, moʻoni ʻaupito naʻe ʻi ai e ngaahi fale naʻe maumau ʻi he konga pē ko eni ko ē naʻe maʻulalo ʻi ʻAtatā. Ko ʻAtatā ko e kiʻi konga ia ʻoku māʻolunga. Pea ko e ngaahi fale ko ia ia naʻe hao pē Sea. Pea ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e fakatamaki naʻe ʻikai ke fai ha tokanga ia ke hiki mai ʻa e konga ko eni ʻo ʻAtatā naʻa nau hao pē. ʻA ia ko e konga pē ko eni ko ē naʻe maumau, maumau ʻaupito, ʻa e feituʻu ko eni ko ē naʻe paasi mai ko e peau. Naʻe maumau ʻaupito ko nautolu pē eni ia naʻe langa ʻi ʻAtatā Siʻi, Masilamea. Mālō Sea. Tongatapu 7. Tapu Sea pea ʻoku ou fakamālō atu Sea he faingamālie ko eni. Mahalo ko e fehuʻi eni ʻe 447 haʻu he telefoni mei he kakai. Pea ʻoku ou fakamālō ki he Palēmia pea pehē ki he Kapineti, hangamālie ʻenau tali fehuʻi. Pea ʻoku ou fiefia pē, foʻou pē fakakaukau Sea ʻa e fakafōtunga he efiafi ni. Ka ko e kiʻi fehuʻi pē eni ia, neongo e lahi e fehuʻi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi ʻoku kiʻi mahulu ange kiate au ʻene pelepelengesi. Pea ʻoku ou fie ʻoatu pē ki he Palēmia, pea mo ʻene Kapineti. Pe ko e moʻoni, naʻe ʻi ai ʻa e advice pea mei he Crown Law, he ʻaho 6 Siulai he taʻu kuo ʻosi. Fekauʻaki pea mo e pilot in command mo hono maumau, hono non-compliance. Pea naʻe ʻi ai e advice ʻoku ne maumau, pe ʻuluaki ia, pe ua, ko e hā e meʻa ʻa e Civil Aviation pe ko e poate ʻa e Lulutai ʻoku fai ki ai e Sea. Mahalo kiate au ko e kiʻi ʻīsiu pē ʻoku pelepelengesi kiate au, ʻoku ʻi ai e fakalūkufua ʻa e safety and security. He ʻoku kamata ia pē he non-compliance, pe ko e non-conformance ʻi he ngaahi regulation mo e policy faka-aviation ʻe Sea. Ka ʻoku ou tau ko ia. ʻE Palēmia. Ko e ʻatu Sea, ko e ngaahi ʻatu pē ko e legal advice ko ia confidential between e ʻAteni Seniale pea mo e tokotaha ʻoku ʻoange ko ē ki ai. Te u toe ʻalu ko ē ʻo vakai ki he ʻAteni Seniale pe ʻoku ngofua ke fakatalanoa ki he advice naʻa ne ʻomai ʻe Sea. Ko e tokoni atu pē Palēmia, ko e tau tuʻutuʻuni ʻoku tapu ke ʻave ha fehuʻi ʻoku vivili ke ʻomai ha faleʻi fakalao mei he Minisitā. Mālō Sea. Tui ko e fehuʻi ko eni ʻoku fekauʻaki ia pea mo e faleʻi fakalao, pe ʻoku moʻoni nai naʻe ʻi ai ha faleʻi pehē pe ʻikai. ʻAi ko e hangē ko lau, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻa e ʻaho ko ē naʻe ʻalu hono, ko e tala vakai, ko e hangē ko e meʻa Sea, ʻoku fekauʻaki pea mo e legal advice, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi heʻetau tali fehuʻi he efiafi ni. Mālō Sea. Tongatapu 7, te u tuku pē faingamālie ke fakamaʻalaʻala e fehuʻi. ʻIo. ʻIo Sea, ʻoku ʻikai ko ʻeku kole au ia he advice fakalao. ʻOku ou kole pē au pe ʻoku moʻoni. He ko e, it's a matter of public interest. Ko e ui ko e safety and security ʻa e airline Sea. ʻOku hanga he kiʻi faingamālie ko eni ʻo fakaʻatā e kakai, ʻenau ʻomai ʻenau concern, ʻenau meʻa ʻoku nau ʻohake ai. Ka ko e ʻoatu pē ia ki he Palēmia pea mo e poate. Koeʻuhi pē ko e hohaʻa ki he malu ʻa e public ʻe Sea. Sea, ʻoku ou kiʻi fehuʻi pē, fekauʻaki mo e tuʻutuʻuni ʻo e Fale, ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. ʻOku ngofua ki ha fehuʻi ha mēmipa ki he puleʻanga, pea kau mo ha fehuʻi ha taha mei tuʻa ke ʻomai ke fehuʻi ʻe he mēmipa ʻo Fale Alea ʻoku ʻikai ki Fale Alea. Hangē ko e fehuʻi ko ē naʻe toki ʻosi. ʻUhinga foki ia Sea homau fatongia ke fakafofongaʻi e fehuʻi fakalotofale pē ia Sea. ʻOku tokanga pē he fehuʻi. Ko e houʻeiki, ko e taimi ko ē ke fakafehuʻi ai ʻi Fale Alea, ko e fehuʻi ia ʻa koe, tatau pē pe ko hoʻo maʻu fehuʻi mei fē. ʻIkai ke mahuʻinga ke fakalea mai pe ko hai naʻa ne ʻoatu e fehuʻi, ko e taimi ko ē ke puʻaki mai loto Fale Alea, hoko ia ko hoʻo fehuʻi. ʻOku ou tui ko e fehuʻi ko ē naʻe ʻave ʻe Tongatapu 7 ki he Palēmia, ʻosi tali mai ʻe he Palēmia, ʻoku ʻikai ke ne meʻa ki ai, pea mahalo ʻe toki fekumi ki he AG pe ʻoku totonu ke ʻomai haʻane tali. ʻEiki Tokoni Palēmia, meʻa mai. Tapu mo e Feituʻuna Sea. ʻOku ou tui kapau ko ha fehuʻi fekauʻaki mo e non-compliance, ko e fatongia ia ʻo e Civil Aviation ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e non-compliance pea ne toʻo e laiseni AOC ʻa e kautaha. Haʻapai Tato. Tapu mo e Foʻi Sea, ko e kiʻi tapu e Fale ʻEiki, ko e kiʻi fehuʻi pē eni ʻe ua. Ko e fehuʻi pē Haʻapai Tato, naʻa ku ʻosi tuʻutuʻuni ʻanenai ko e toenga ʻetau fehuʻi faʻa ʻosi ʻe Tongatapu 7, ʻa ia naʻe kamata meia Tongatapu 1. ʻOku ou kole atu ke tau hoko atu ki heʻetau ʻasenita, ʻoku toe pē mo e miniti. ʻEiki Sea, naʻa ke meʻa mai ko e fakaʻosi ko Haʻapai Tato. ʻOku pehē naʻa ke ʻosi fehuʻi. ʻEiki. Fakafofonga. ʻEiki. Fakaʻatā pē ʻo fehuʻi ki he. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea, ko e kiʻi fehuʻi eni ia fekauʻaki pea mo e Minisitā Polisi. ʻOku ʻi ai e kiʻi kāinga naʻa nau lava atu he toli ki ʻAositelēlia. Pea nau kiʻi ʻova nautolu. Pea ko ʻenau ō mai ko ē ke foki, ʻoku fiemaʻu ia he imikuleisini ko ia ke ʻoange ha ngofua mei Tonga ni. Ko e fehuʻi ia ka ʻoku tuku atu pē ki he Feituʻuna. Ko hono hoko, ko e niʻihi tatau pē naʻa nau ʻalu ki he toli, pea maʻu honau kiʻi hoa ʻonautolu ia pālangi. Pea ko e kole mai ke nau liliu fonua, ka ʻoku fiemaʻu e lekooti, polisi lekooti. Ka ʻoku faingataʻa, he ʻoku toe fiemaʻu e fakaʻilonga nima ia mei Tonga ni. ʻA ia ko e fehuʻi ia mo e kole, naʻa lava ʻo fakangofua e fakaʻilonga nima, kae lava fakaʻatā ʻa e kiʻi fānau ko eni ke nau mali ai ʻo nofo ai. Pea mo ʻomai ʻa e kiʻi kāinga pē naʻa nau ō ʻo toli, pea nau toe hola nautolu ia ʻo kiʻi moʻunofoa ai, ka ko e ʻomai eni ke foki mai. Mālō, ʻEiki Sea. Meʻa mai Minisitā Polisi. ʻAlo Sea, ʻuluaki ke feinga pē ke tali atu e fehuʻi ʻa e Fakafofonga. Hangē ki he polisi lekooti, ko e ʻalu ko eni e kau toli pau ke maʻu ʻenau polisi lekooti. Ko e ʻuhinga ke apply ke nau visa. Ko e ʻai pē ke vakai ki he tokotaha ko ena pe ko e ke ngāue ai pē ʻa e polisi lekooti ko ia ko ē heʻene apply ko ē heʻene visa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku faʻa kole mai ai he taimi ʻe niʻihi he kau toli ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai haʻanau kiʻi lekooti siʻisiʻi ke ʻai ʻo tali ke toʻo. Pea ko e ʻuhinga kae lava leva kole ʻenau visa. ʻOku lava pē ʻo ngāueʻaki pē ʻenau polisi lekooti ko ia ki heʻenau kole ko ena naʻa ke fiemaʻu. Ko e meʻa ko eni ki he ʻova pea kole mai, ʻoku ou tui ko e meʻa faka-immigration ia. Ka ʻoku ʻikai ke tali ʻe Tonga ia ha foki mai ʻa Tonga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻomai ai ko ē kinautolu ko ē kau deportees. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau neongo, ʻoku ʻikai ke tau loto ki ai he taimi ʻe niʻihi, ka ʻoku pau pē ke tau tali he ko Tonga. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e tafaʻaki ia ko ē ki he fefonongaʻaki, tatau ai pē pe naʻe ʻova ia ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻe tali pē Tonga ni ke nau foki mai. ʻOku ʻikai ke maʻu e fehuʻi ʻe taha pe ko e, naʻe toe lava e fehuʻi ʻe taha. Naʻa ke Ko e fehuʻi pē ia, ko e kakai ʻoku nau fie nofo fonua. Ka ʻoku ʻikai ke tali ko e ʻuhinga ko e polisi lekooti ʻa ena kuo ke ʻosi meʻa mai ʻaki. Ka ʻoku ou kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia pe ʻoku nau lele mo e kiʻi polisi lekooti ki muli pe ʻoku ʻi he ʻōfisi ʻo e minisitā ia. Mālō. Pea ko e fakaʻatā ko e meʻa faka-immigration ko e Potungāue Polisi. Pea naʻa nau ʻomai leva ʻo fakahoko mai, ko e mēmipa ko eni ʻoku ʻatā ke folau. Ka ko e fehuʻi foki ʻoku ke ʻomai ke toe ʻoange haʻane polisi lekooti funga heʻene folau he ʻoku ʻi ai e kiʻi monū ʻā mai. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku faingataʻa ia he naʻe ʻave foki ʻene visa ʻana ia, naʻe ʻave singikolo. ʻA ia ko ena ʻoku foki mai ia, ko e loto ko ē ke toe ʻoatu ʻene visa ʻe taha, naʻa ke hoko atu ai pē ʻene, ʻe lava mahalo ʻe ʻEiki Minisitā Polisi ia ke ne lava fakaʻatā meʻa ko ia. Ka ʻoku ou ʻave pē au ʻo fai pē hono ʻave ʻa e visa ia ke tā mai ʻi he funga ko ʻene folau ngāue. Mālō. Sea. Ke kiʻi fakaʻosi pē ʻeku fehuʻi, ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia Sea, tapu mo e Feituʻu Ono. Ko e meʻa ko ē ʻa e Palēmia, ʻa e Minisitā Polisi, ke fakaʻaongaʻi pē ʻa e lekooti, ʻa e polisi lekooti ko ē naʻe fakaʻaongaʻi ko ē ki ai ko ē ʻi heni. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻaku ki he Minisitā Mia, pe ʻoku ʻoange ʻenau polisi lekooti ko ia ʻo nau folau mo ia pe ʻoku tuku pē ia ʻi ʻōfisi. ʻO pau toki tali mai pē Sea ka ʻoku fehuʻi pē ia, mālō e maʻu tali. Mālō Fakafofonga, sai pē fakalau Sea ki he Puleako, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa te fakalau, ʻo pau ke tuku eni, pe ka fakamoimoi, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa. Ka fakamālō hono ʻomai e meʻa ko ē ke fakatokangaʻi ia. Mālō Sea. Tangatapu ʻuluaki. Sea, ka toki puipuiʻi fehuʻi, fakaʻosi pē fakamolemole ki he ʻEiki Palēmia. ʻEiki Palēmia. ʻOsi ʻaupito pē. ʻOsi ʻaupito eni fakamolemole. ʻOku ʻi ai hoʻo lakanga minisitā ʻe ua, teʻeki ke fakanofo. ʻOku ngalingali nai ʻe fakanofo ha ongo minisitā ki he ongo lakanga ʻe ua ko ia, vave eni mai. Mālō, ko e fehuʻi fakaʻosi pē ia, Sea, fakaʻosi ʻaupito. ʻE tali ia, ko ia. Meʻa mai Palēmia. Ko ia Fakafofonga, mālō. Tangatapu fā mo naʻa ke ʻuluaki fakahoko mai foki ʻanenai ko au ʻe fakaʻosi. ʻE. ʻA ia ko e ui ko e tei vila ʻe takai, te u toe hū pē ʻo fakaʻosi. Ko ia, kapau ko ia, pea tuku ange faingamālie Tangatapu nima ka ke toki fakaʻosi. Ok. Tapu mo e Feituʻu na, Sea, pehē ki he houʻeiki Fale Alea, Sea, ko e fehuʻi pē fakamolemole, kole pē ki he ʻEiki Minisitā Kelekele, ʻa e fonua, ʻa mo e ngaahi koloa kelekele, kole pē ko e kiʻi ongo kiʻi mātuʻa ʻi Hihifo. Ko naua naʻa na ngoueʻi ko eni ʻAtatā Siʻi. Ka ʻoku ou fetuʻutaki holo pē ko e mātuʻa ke mai totongi huhuʻi ko ē ki heʻena konga kelekele. Ko e talu eni siʻi ʻena tali mei ʻAokosi taʻu kuo ʻosi. ʻOku ou kole atu pē muʻa ʻEiki Minisitā ko e ongo ua pē naʻa ku fakahā atu ke kole pē muʻa hoʻo kau ngāue. Koeʻuhi ke siʻi lava mai ha meʻa ke na siʻi tokoni. Ko e ke na toe ō ʻo kumi holo ha feituʻu ke ngoue ai. ʻOku ou kole atu pē muʻa ʻEiki Minisitā, haʻo tokoni, mālō. Tapu mo e Feituʻu na Sea, ʻEiki Palēmia. Ko e faʻahinga fehuʻi eni ia, ʻoku ʻikai ke fehuʻi ia ʻe Fale Alea. He ko e totongi huhuʻi eni ia. Compensate eni ia. ʻOku totonu pē ke fakapotopoto e ngaahi fehuʻi ʻo kau mēmipa. He ko e meʻa ko eni ʻe fakaʻosi ki Fale Hoko. ʻA e ʻikai totongi ke fai hono fakapaʻanga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu he kelekele, kae toki ʻave kī ko ē hono hū ki he kakai ko ē naʻe fai ai e pōlotu. Ko e lolotonga fai pē ngāue ki ai Fakafofonga, ko ʻene maau pē ʻoku ʻalu atu leva ia, kae toki fai e lēsisita ʻa e Pengiki Laumālie ʻi Mautopia. Ka ʻoku fai e ngāue ki ai. Ka ko e kiʻi ngoue, ʻoku fanongo ʻoku kole ʻe moutolu ia, ngaahi ko e 70,000, ka ko e kiʻi manioke mahalo pā pē 300. Mālō Sea. Tangatapu fitu. Mālō Sea, tapu Sea, pea tapu kau mēmipa. Fokotuʻu atu ai pē Palēmia ʻo Fakafofonga Haʻapai pea mo fakahū atu ka tau ʻunu. Ko e Sea, ko e, ʻoku fie ʻeke pē ki he Palēmia. Pe ʻoku ne kei fakakakato hono fatongia ʻoku tuʻu he konisitūtone ke fakamāhina ʻene femeʻaʻaki mo ʻEne ʻAfio. Ko e ua pē, ngali ʻoku tuku tāmaki ʻEne ʻAfio he Fale ni Sea, naʻe ʻikai ke meʻa mai ai. ʻE mahuʻinga ke tau fakamāʻopoʻopo, fakatonutonu ki taumuʻa. Ko e fehuʻi pē ia Sea. ʻEiki Palēmia. Sea, mālō ʻaupito. Fai pē tali ange ki he konisitūtone Fakafofonga. Mālō. Mālō ʻEiki, ʻoku ou tui kuo melie e femeʻaʻaki he fakafehuʻi ko eni naʻe fakahoko he efiafi ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ngali foʻou e founga ka kuo ʻosi hā pē ʻetau tohi tuʻutuʻuni mahalo naʻe kiʻi fuoloa mai hono liʻaki. Houʻeiki, ko e mōmeniti fakaʻosi ko eni ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻetau ngāue kapau te tau liliu ko e kakato. ʻOku ʻikai pē ke se ko e kakato, kapau ʻe lava mai ha kiʻi fatongia mei ai, fakaʻofoʻofa, kapau ʻikai, pea tau toki toloi fanongonongo ai pē kae hoko atu ʻetau ngāue houʻeiki. Tau liliu ko e kakato.